Idroeneuh rumoh lhèe aneuk miet. Meunyoe biet neuyue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droeneuh i balèe meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah, yah ilapor bak Kapolsek. Cukôp jra teuh. Ilôn tuan ka lheueh lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balèe, tapeugah, "Sale il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Ureueng malém ngon ureueng bangsat hana saban bak Tuhanku. Ureueng malém duek di rambat, ureueng bangsat duek di dapu. Tapeurunoe ngak galai. Tapi watèe ikheun pane meunan. Sale il jahil tinna tatoh i hana tima. Ibalek jih. Tayue kheun tu balèe, ka kheun laju, ikheun. Aléh pui kheun hau. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang teuh takheun seungab, iseungab mandum. Teududoe meusidroe hana imeusu. Takheun lom, keupeue ka iem ka beuet, ibeuet lom, mata thok lom, mata teuh. Tabeudôh tajak, tapeurunoe sagoe nyoe tadi nyang pat, nyang pat teungku cikheun, aléh teubaré a, aléh teubaré a. Imeusu blah radeh, "Teungku, kacok puréh lom." Tabeudôh tajak keudeh bèk kacok puréh gob pulang. Imeusu blah radeh, "Teungku, kacok Quran lom." Bèk kacok Quran gob, imeusu lom, "Teungku, katarek jakrong lom." Hai, tampa geunteuk. Imeusu sagoe jih, "Teungku, sakét iek." Takheun bak jih, "Jak treun ju bagah-bagah." Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, lheueh itoh iek, icok idong bak kulah. Imeu'en ju iek keudroe lam kulah. Bak ié hana gayong, icok tupi, crông ié ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulèe, itreun ju ié, bulut ju bak saboh bajèe. Bajèe-bajèe ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watèe iék teuh balèe, tapike rhot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe kon rhot lam kulah nyoe?" "Rubah nunggu." Ban taeu jih ka bulut takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai thot lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét iek." Teuingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe nyoe ineuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. Sakét iek Teungku, hanjeuet treun. Man sakét that, hinan toh, blak itoh. Leubeh rayeuk lom masalah. Balèe-balèe mandum payah tarah. Ka ijak ngon iek ateueh jam musala, aduhai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan neukalon maka cukôp hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watèe geujok bak dayah ka tamat Quran lhèe goe, ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, juga kepada Bapak Mukim geutanyoe, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh jajarannya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Dan yang terakhir kepada Teungku Protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, geutanyoe alhamdulillah malam nyoe berada dalam saboh malam yang sangat luar biasa, yaitu malam nisfu Sya'ban. Maka talakée bak Allah, "Allahumma barik lana fi syahri Sya'ban Wa ballighna ya Allah fi syahri Ramadan. Beuneubi lé Allah keubeureukatan dalam buleuen Syakban dan beugeupeutroh geutanyoe lé Allah beutroh dalam buleuen Ramadan. Hadirin yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, gampông geutanyoe, gampông Beurangong nyoe sangat luar biasa. Le that keuleubihan nyang na lam gampông geutanyoe nyoe. Peue ta keuleubihan nyang peurtama, keuleubihan lam gampông geutanyoe, di saát Nabi watée neu-Isra dan Mi'raj. Nan deungoe droeneuh mi? Watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj, watée Nabi troh bak aras, bak langét nyang keutujoh, Nabi geutanyoe neukalon keunoe u bumoe. Watée neukalon keunoe u bumoe, deuh cahaya di bumoe nyoe na cahaya nyang bisa teumbus ban tujoh lapéh langét. Na teumpat nyang beucahaya, cahaya jih teumbus ban tujoh lapéh langét. Aci takalon na teumpat nyan lam gampông geutanyoe peue hana. Nyang peurtama, teumpat nyang na cahaya, cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét, itulah masjid. Masjid. Al-Masjidu Baitullah. Selain daripada Ka'bah yang geulakab deungon rumoh Allah, teumasok masjid. Maka gampông geutanyoe saat nyoe lôn deungoe nyang pat lam Rabo na masjid woe keunoe cit geupeugah. Meunyoe meunan gampông nyang ka na masjid ka gét. Gampông meunyoe ka na masjid, ka geutreun malaikat. Maka meunyoe geutanyoe tajak u masjid, nan deungoe lé? Peue jeuet karu that-that. Oh, teungoh bagi makanan. Maka malam nisfu Syakban nyoe na nyang geukheun lé ureuëng malam, padahai meutuléh Bara'ah. Bara'atum minan nar. Malam geupeulheueh lé Allah, geupeumeurdeka geutanyoe daripada apui nuraka. Tapi ureuëng Aceh kon Bara'ah geukheun, na nyang geukheun Buru'at. Keupeue geukheun Buru'at? Seubab na geuba bu meulasah. Jadi bahasa geutanyoe meunyoe mangat tapeugah, nyang na teuingat cit keumpeuen teuka. Maka malam nyoe bagi-bagi makanan, nyang teungoh bagi makanan hana geuteumeung deungoe dakwah nyang teungoh geuh nyan. Beupajoh ju nyan nyai lé mantöt, abéh nyan tadakwah. Ka, seubab sifeuet nyoe ureuëng Aceh meunan, na sakai bi makanan nyang keu teungku hana teuingat lé. Geutanyoe nyang jak u masjid, aci deungoe siat, ikah nyak nyang ka na piala jak woe ju. Nyang ka lheueh meuteumeung hadiah ka jijak woe, aneuk miet, aneuk miet cit nyan peureulée, tinggai ma keuh mantong. Geutanyoe nyang jak u masjid, sunat tabi saleuem watée trok u masjid, walaupun hana ureuëng seuôt. Sebab masjid nyan tidak pernah kosong, kosong manusia tidak pernah kosong daripada dua makhluk Allah yang lain. Yang pertama yang hana kosong lam masjid, malaikat. Meunyoe meunan gampông nyang ka na masjid ka geutreun, ka gét meugampông. Maka hanjeuet kheun-kheun ladôm na ureuëng kheun, keupeue tapeugah meuseujid raya-raya that, keupeue meuseujid meu ureuëng seumayang that. Nyan hanjeuet kheun, nyan meunyoe na ureuëng kheun lagée nyan ipeugah keupeue tapeugah meuseujid, puta cit meunyoe kon meuseujid tapeugah rumoh ma kah. Maka gampông nyang ka na meuseujid, ka na malaikat, ka gét. Alheuh nyan dalam meuseujid nyan hana sunyi daripada jin Islam. Dalam meuseujid na jin Islam. Geuseuôt lé ureuëng na jin lam meuseujid, Teungku? Na. Pat tanda? Meunyoe tanda mudah that. Taeu na watée uroe Jumat, teungku khatib nyang baca khutubah, ipo yabah bak geukhutubah. Di ureuëng deungoe teungeut sampai roh yabah. Bék tiak tanyong na jén lam meuseujid, meumeuseujid jén pih na. Na meuseujid jén, na dikeue Masjidil Haram. Meunyoe na neujak u Meukah, dikeue Masjidil Haram nyan lewat nyang keunan beuôk, lewat terminal na tutu manyang lagée jalan tol, rab miyueb nyang keunan lewat, nyan na meuseujid saboh meuseujid jén. Meuseujid jén, masa Nabi jameun na jén itamong Islam, iyue peugét meuseujid bak Nabi. Maka geuboh nan meuseujid jén. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malah na jén nyang peugét meuseujid. Di masa Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman geuneuk peugét meuseujid. Nabi Sulaiman nyoe jeuet geupeurintah makhluk ubena, makhluk Tuhan, mulai manusia, binatang, trok bak jén. Maka bak saboh uroe Nabi Sulaiman geuneuk peugét meuseujid. Watée geuneuk peugét meuseujid lé Nabi Sulaiman, geuhôi teuk jén. Geuhôi ubena jén, geupeugah bak jén, "Wahai jén, lôb lam laôt, nom lam laôt, jak cok batée nyang na lam laôt. Batée-batée mulia." Nan tu'oh batée mulia? Zamrud, mutiara, ya kan? Batée-batée permata, batée nyang gét, rupanya Allah geukeubah lam laôt. Ha, saban lagée kamoe uroe nyoe ilhab ureuëng agam sigoe rôn galak keu batée keunan. Nyan hanjeuet batée di Beurangong, Teungku, payah jak u Meulaboh jak mita giok. Sampai na nyang dom i Meulaboh ka sibuleuen ka bak jak seutôt giok. Rupanya meuteumeung teuk batée ban geupuwoe troh keunoe geuasah, rupanya ka kon giok, ka solar. Lheueh geuasah solar geuwoe geusôk bak jaroe ubé raya trok rumoh, meupaké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh, bai teubiet ka Pertamax lom. Maka Nabi Sulaiman neukheun bak jén mandum, "Hai, nom lam laôt jak cok batée ngat tapeugét meuseujid." Maka ibeudôh jén itamong lam laôt jak nom jak cok batée, peugét-lah meuseujid. Watée teungoh-teungoh peugét meuseujid, rupanya bak watée nyan Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Meuseujid sekitar meunyoe basa nyoe ka 80% ka lheueh peugét. Nabi Sulaiman teuingat geuh nyoe lôn sang keuneuk meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman meunyoe meuninggai lôn meuseujid han lheueh. Maka neubeudôh Nabi Sulaiman neucok kursi saboh neupeuduek ikeue meuseujid. Neuduek Nabi Sulaiman ateueh kursi, neucok tungkat, neuglöng. Neuglöng bak tanoh, neumumat Nabi Sulaiman bak tungkat. Nyang keuhinan meuninggai Nabi Sulaiman. Sira teuduek nyan ju meuninggai. Ubena jén Teungku ikeureuja ju uroe malam, ieu lé ateueh Nabi Sulaiman, ipike teungeut. Ikheun lé jén bak jén laén, "Hai keureuja ju, keureuja ju, Nabi Sulaiman teungeut geuh, nyang meunyoe jaga gobnyan abéh teuh." Rupanya ikeureuja ju uroe malam jikeureuja sabe-sabe jén, akhirnya seuleusailah meuseujid. Watée ka lheueh meuseujid, ikalon lé jén Nabi Sulaiman hana geubeudôh-beudôh. Teuingat jén, peue geuéh lom meuseujid ka lheueh. Rupanya ineuk peugah han jeuet. Ihôi-lah kamu. Nya kamu, nan tu'oh kamu inoe. Ha, di Aceh Besar nyoe nan tu'oh kamu. Kamu nyang kab-kab tanoh, nyang kab-kab kayée keunan, nyang pajoh kayée bintéh-bintéh rumoh. Ah, kamu nyan, artinya kamu bék enteuk sang-sang meunoe. Kamu, aku, dan kamu, kamu nyan. Ihôi kamu lé jén, hai kamu kah hana tugaih laén. Jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu Teungku ikab ipajoh tungkat Nabi Sulaiman. Watée ipajoh tungkat, putôh tungkat Nabi Sulaiman. Nyan keuh barô rubah Nabi Sulaiman, barô iteupeue lé jén, oh, ka meuninggai lagée. Maka di kamu nyan sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayée. Ha, kamu pajoh kayée. Nyan sampoe ka lheueh meuseujid. Nyan neukalon jén jameun, icok batée lam laôt, ipeugét meuseujid. Kan beda beuôk sagai ngon jén lawét nyoe. Icok batée meuseujid, ipeugét rumoh jih. Uroe nyoe jén lawét nyoe Teungku ipajoh péng meuseujid. Nyoe watée tapeugah pajoh péng meuseujid nyoe, bék teubayang geutanyoe bahwa panitia meuseujid kon. Inoe cit ka meunan ku, ikirém péng watée keu meuseujid 100 juta, tateken 100, taijok 90. Tateken 100, tajok 80, 20 teuk, ka ibagi-bagi lé jén nyan. Jén lawét nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe na ureuëng na beungéh, jén, bèk jén-jén that, wahai ata meuseujid pajoh kibang kon jén. Ka, meunyoe meunan na masjid, nyoe masjid cahaya teumbus u langét. Nyang keudua, watée Nabi Isra dan Mi'raj nyan neukalon lom na cahaya, na teumpat nyang cahaya teumbus u langét. Rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Rumoh nyang na aneuëk ya, ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuëk yatim. Peue ta berbuat baik, geubi pendidikan agama kepada aneuëk yatim nyan. Nyan rumoh nyang na aneuëk yatim nyan, nyan cahaya teumbus u langét. Lôn tuan yakin 1000 persen di gampông Beurangong nyoe na rumoh nyang na aneuëk yatim. Teupo rumoh? Teupo rumoh nyang na aneuëk yatim? Pasti rumoh inong janda. Janda nyan terbagi dua. Teuh janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuëk mantong ubeuet gohlom balek. Nyan keuh rumoh nyan nyang na aneuëk yatim. Saboh teuk na cit janda itinggai lé lakoe, kon meuninggai lakoe. Lakoe ka meukawen laén. Meunyoe meunan janda nyan payah takheun janda bolong. Laén peue ta neuneuk kheun. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuëk yatim cahaya teumbus u langét. Alheuh nyan teuh lom, meunyoe meunan ka dua boh na lam gampông tanyoe, masjid na, aneuëk yatim na, saboh teuk. Na teumpat nyang cahaya meunembus tujoh lapis langét, yaitu rumoh nyang na ureuëng baca Quran, atau rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan keuh rumoh nyan nyang cahaya teumbus u langét. Meunyoe meunan Aceh nyoe jameun peureunah meusipreuk cahaya nyang na di Aceh, iho teumbus u langét. Jameun. Pakon lôn kheun jameun? Beda ngon jinoe. Jameun Teungku nyan di meuseujid, rata meuseujid di Aceh nyoe na ureuëng beuet Yasin malam Jumat. Yasin. Di meuseujid na Yasin. Di sampéng meuseujid na rumoh ureuëng baca, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Ureuëng baca surah Ar-Rahman. Sampéng rot uneuen meuseujid na ureuëng, "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureuëng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi. Ulikot nyan u timu meuseujid na rumoh lom. Alif teubaré a, alif baré i, alif keubaré u, a, i, u. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh Abu Wali. A nakum, ba nakum, rata ureuëng Aceh, maka teugeujak ureuëng Aceh u Medan jameun, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geupeugah dari Beurangong, hana geuteupat lé ureuëng Medan. Ureuëng Beurangong, geupeugah Beurangong, meu-Google Map kadang na ituho. Ilong tanya bak seutôt-seutôt nyan lé ho kam buta-buta aku. Nyan nyang kana Google Map lawét nyoe kan. Meunyoe meunan jameun hana iteupat, pasti watée itanyong lé ureuëng nyang na di Medan, "Bapak dari mana?" "Dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh berapa banyak teungku?" Geujaweueb lé ureuëng Aceh jameun, "Banyak teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Meunyoe ureuëng Aceh na 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku nyang na di Aceh jameun. Pakon lagée nyan, Teungku? Ureuëng Aceh jameun nyan na nyang geuseumeubeuet tufah. Oh, na han jeuet geuseumeubeuet tufah, jeuet geuseumeubeuet mahli. Han jeuet geuseumeubeuet mahli, geuseumeubeuet yanah. Han jeuet geuseumeubeuet yanah, geuseumeubeuet bajuri. Han jeuet bajuri, itreun jeuet u yup matan takrib. Han jeuet matan takrib, jeuet keu kitab lapan. Han jeuet kitab lapan, jeuet kitab bidayah, kitab masailai. Han jeuet geuh nyan, jeuet Quran. Han jeuet Quran, jeuet aleh ba geuseumeubeuet. Han jeuet aleh ba, berarti kon ureuëng Aceh, numpang di Aceh. Paleng bangai ureuëng Aceh jameun jeuet geuh aleh ba. Oh, teukeudi na ureuëng laén jak u Aceh, meukawen u Aceh, seumeubeuet cit lagée ureuëng Aceh. Teumalam, di tanyoe ureueng Aceh aleh teuh baréh a, aleh iyup baréh i, aleh kiyueng baréh u, a, i, u. Di awak Jawa nyang duek di Aceh, seumeubeuet teumalam, alif dati, alif bawah i, alif depan u, a, i, u. Ba dati ba, ba bawah bi, ba depan bu, ba, bi, bu. Itanyoe ureueng Aceh aleh ipoh ba teuh baréh ab, ipoh takheun basa Aceh. Tapi karena awak Jawa, basa Jawa ikheun alif geubok ba maté. Walaupun cara laén, tapi tujuan, ya benar. Jameun ureueng luwa geujak u Aceh lagée ureueng Aceh. Seandainya nyoe berlaku uroe nyoe kok mantap. Aceh nyoe ka padum ka, 15 thon ka icok lé ureueng Aceh, nyang ka geutanyoe pimpin lé ureueng Aceh, gubernur Aceh, dari GAM, dari datu sampai trok bak bupati, sampai trok bak geuchik gampông. Peue payah tapeugah pamflet mantong, tatuléh bak perbatasan Aceh. Ideh lewat gampông lôn, keudeh lewat Kuala Simpang, tuléh beuraya pamflet saboh. Anda memasuki wilayah Aceh. Aceh bersyariatkan Islam. Silakan anda memakai pakaian yang menutup aurat sebagaimana syariat Islam. Berarti jih tamong ureueng laén tamong u Aceh, beulagée nyan. Ureueng nyan kan kana, ureueng nyan isu, ureueng nyan nyang bak tanyoe kana pramugari nyang tamong keunoe Banda Aceh. Kana buet, soe buet wakil bupati nyoe? Tak, Bu Walid Husaini deh. Harus pakai berpakaian, beupakai jilbab, pramugari. Awak lam kapai, teutrön keunoe Banda Aceh. Jeuet lagak, pakon laén han jeuet. Hideh di ulée lheueh deungku nyang ubena bulek-bulek ijak u Sabang, tatipék pamflet beuraya hinan, tameukat tupi, tameukat ija krong, tameukat ija teuleukom. Tatuléh beuraya, anda mau ke Sabang, Sabang juga Aceh, anda harus pakai pakaian Islam. Sebulek-bulek yang datang, tuléh ngon bahasa Inggris, nyang jeuet bahasa Inggris. Anda memasuki Sabang harus pakai kain sarung, laju sôk ija krong. Pakai peci, sôk tupi. Nyang perempuan pakai mukena, sôk ija teuleukom. Teuta-eu bulek ka keunong ija teuleukom lé inong. Nyang agam ka keunong ija krong, teujigulong ija krong rot lé, peuék lé lom. Ha, pike ka icok taloe, ka ikat inoe. Keunong tupi bak ulée, ijak u Sabang, teujak bak binéh pasi, masya Allah, teuta-eu pakai tupi, pakai ija krong, nyang inong keunong ija teuleukom, tang-tang cit aneuk dayah lam teuk mandum. Bereh. Meunan mantong tapeugah peraturan. Nya, tapi nyan han ék tapeugah peraturan, ka cukup aneh. Malah nyang luar biasa, watée trok gob keunoe, ka tanyoe lagée gob, kon gob lagée ta. Di bulek-bulek watée trok keunoe ngon luweue puntông, di ureueng preh ngon luweue kolor. Kan paléh ureueng preh ngon ureueng trok. Tanyoe ureueng Aceh aneh. Anu patéh aneh. Meusi awak Inggréh meureumpok sabe-sabe Inggréh, peue bahasa ipeugah ba? Bahasa Inggréh kan? "What is your name?" Ya kan? "Good morning. Please sit down," dan sebagainya. "I love you, I love you too, you love me." Kan bahasa Inggréh peugah ba? Nyang sabe-sabe Inggréh. Awak Cina tem meureumpok sabe-sabe Cina, peue bahasa ipeugah? Bahasa Cina, fong shai tong si hao chong fong si tao ho ching. Sibok di bahasa Cina. Ka. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, peue bahasa ipeugah ba? Bahasa Jawa rek nan, di mas wis keupotok neng kene, ojo lali, ojo ngamampir kambi aku, aku wis neng kene saiki, iyo, iyo, tenan, tenan, ya, nu. Jawa ngon Jawa, bahasa Jawa. Nyang han ék tapike, nyang keu awak Aceh. Peurumoh awak beurangong, lakoe awak lam rabo, peugah ba ngon miet sa Indonesia. Sini, sini, jangan ke situ, nanti digigit janggut pop. Ya kan? Ban tajak u rumoh lakoe awak Aceh, peurumoh awak Aceh, mak tuan ureueng Aceh, mak droe ureueng Aceh, peugah ngon aneuk miet ka hanjeuet lé bahasa Aceh. Alah. Soe sombong tanyoe ngon gob? Sombong dak awak Aceh. Thok-thok tanyoe. Dek, na nyoe, Dek. Nggak tahu bahasa Aceh. Nggak tahu bahasa Aceh? Nggak tahu. Tinggal di mana? Di Beurangong. Kayak lé ku kujak lah. Ka, meunyoe meunan cit neukalon lôn peugah bunoe, jameun Aceh nyoe cahya meusipreuk u langét, rata rumoh na ureueng beuet. Tapi uroe nyoe teunyata ata nyan ka gadôh bacut-bacut. Maka cahaya nyan ka mulai redup, cahaya sudah mulai padam. Ta-eu teuk uroe nyoe tinggai di Beurangong, di Beurangong nyoe nyang na ureuëng beuet Quran watée lheueh mugreb nyang keu bak dayah. Bak balai pengajian, rumoh-rumoh na lom. Pat takeuwöb. Sombong tanyoe nan tuoh lawét nyoe. Ci lôn tanyong bak droeneuh, soe sombong ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Ureuëng kaya. Ureuëng kaya sombong. Leubeh sombong tanyoe gasien kadang. Aci neukalon lôn meupeugah. Poh 6 seupôt, poh 6. Mugreb lawét nyoe poh padum? Poh 7 kureueng 15, kan? Ha. Poh 6, siteungoh 6 deungon neujak bak bank. BRI, BNI, BPD, peue ata nyang bank-bank nyan. Aci neujak bak bank poh 6, na ibuka mantong bank? Hana. Lôn tanyong bak droeneuh, lam bank nyan na imeukat sampo? Na imeukat pisang goreng teucroh? Hana. Tapi poh 6 ka itôb. Dalam bank, péng mandum. Miliaran péng, poh 6 ka itôb. Ya kan? Kong kujai péng lam bank, tapi poh 6 ka itôb. Saat nyoe lôn seupôt, lôn jak keunoe na lôn teumeung wét-wét keunan siat. Lôn jak kalon teuk dealer-dealer moto, showroom moto, lôn kalon mandum itôb. Malah uroe Minggu cit hana mipeuhah. Ya kan? Poh 6 seupôt, moto ka itôb. Dealer moto nyang moto mewah-mewah, miliaran yum di dalam teutab sapat moto nyan, rupanya poh 6 ka itôb. Showroom Honda, dealer Honda, poh 6 seupôt ka itôb. Padahai miliaran yum nyan, tapi poh 6 ka itôb. Nyang han ék tapike di Beurangong. Ka ibang seumayang mugreb, ureuëng ka idong seumayang, nyang meukat keurupuk lam keudè hana tôb. Kupi tameukat ulée karéng, gohlom meukat ulée surée nyan. Hana tôb keudè, hai kon mandum lôn keumeung peugah. Soe sombong tanyoe nyang gasien ngon nyang kaya? Masya Allah. Ureuëng kaya-kaya mugreb poh 6 kadang ka teudong moto dikeue meuseujid. I tanyoe nyang gasien ka iseumayang aré mantong woe paroh leumo teuh mugreb. Leumo ikeue tanyoe ilikot. Untông hana ibalek keu ikeue leumo jamaah tanyoe bang. Nyan meunan leubeh kureueng. Peulom musém jak u blang, mugreb mantong lam blang kadang. Masya Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan bahagia gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet. Paleng kureueng aléh ba reutak-reutak nyan, eu cok hadiah tanyoe, awak cok hadiah tanyoe, teucok piala, teumat piala, gadôh jih likot. Raya piala ngon ureuëng. Nyan cukôp hék seumeubeuet model nyan Teungku. Mangat that seumeubeuet mahli ngon seumeubeuet aléh ba Teungku. Hana patéh. Pak geuchik droeneuh ureuëng beuet seulimum awai. Teungku imum ureuëng beuet seulimum. Malém-malém that ureuëng gampông droeneuh. Geuchik ngon imum meunyoe dub na nyan dak jeuet meunyoe na acara bék geutreun-treun lé nyan, neupeuék beumanyang lom. Beres nyan. Tapi na leupah Pak Geuchik nyoe pih hana treb lé, geuh nyan pih hana keuneuk ék lé. Ho neujak teuma droeneuh Pak Geuchik. Neupeutheun keudeh Geuchik nyan. Oh, takot beungéh Geuchik laén, calon laén nyoe. Artinya beu ureuëng beuet mantap, ya kan? Hai, seumeubeuet mahli hana hék. Pakon? Ureuëng nyang beuet mahli nyoe ka pernah geubeuet ian nah. Meunyoe ureuëng pernah beuet ian nah, artinya pernah geubeuet bajuri. Ureuëng meunyoe ka pernah beuet bajuri, artinya pernah geubeuet matan takreb. Meunyoe meunan geuthat hék ka geubeuet, barô geubeuet mahli. Ureuëng beuet mahli hana hék teuh. Meusi teungoh taseumeubeuet lalée ngon HP keudroe geuh. Geucok HP lalée ngon HP. Tanyoe seumeubeuet tinggai tageureuhem sagai. Nyang ban tageureuhem neuku maté HP-HP. Aci neupeubeuet efek bacut. Bah ubeuet efek. Tulông hana gét sagai. Satu, bah ubeuet. Ka efek mantong neupeubeuet. Ureuëng seumeubeuet nyang beuet mahli tageureuhem, hem tageureuhem. Muphom ju Teungku. Geucok HP-HP geupeulon ju geuduek meutiko ju. Pakon? Enggak nyan ureuëng ka muphom dah seumeubeuet. Tapi nyang hék di model nyoe Teungku, ha, model duek ikeue nyoe. Nyoe peue tageureuhem, ha? Hem tageureuhem, ibalah ijih. Peulom meunyoe na meulimong ploh ita seumeubeuet. Idroeneuh rumoh lhèe aneuk miet. Meunyoe biet neuyue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droeneuh i balèe meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah, yah ilapor bak Kapolsek. Cukôp jra teuh. Ilôn tuan ka lheueh lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balèe, tapeugah, "Sali'il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Ureueng malém ngon ureueng bangsat hana saban bak Tuhanku. Ureueng malém duek di rambat, ureueng bangsat duek di dapu. Tapeurunoe ngak galai. Tapi watèe ikheun pane meunan. Sali'il jahil tinna tatoh ié hana tima. Ibalek jih. Tayue kheun tu balèe, ka kheun laju, ikheun. Aléh pui kheun hau. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang teuh takheun seungab, iseungab mandum. Teuh dudoe meusidroe hana imeusu. Takheun lom, keupeue ka iem ka beuet, ibeuet lom, mata that lom, mata teuh. Tabeudôh tajak, tapeurunoe sagoe nyoe tadi nyang pat, nyang pat teungku, cikheun, aléh teubaré a, aléh teubaré a. Imeusu blah radeh, "Teungku, ka icok puréh lôn." Tabeudôh tajak keudeh bèk kacok puréh gob, pulang. Imeusu blah radeh, "Teungku, ka icok Quran lôn." Bèk kacok Quran gob, imeusu lom, "Teungku, ka itarek jakrong lôn." Hai, tampa geunteuk. Imeusu sagoe jih, "Teungku, sakét ié." Takheun bak jih, "Jak treun ju bagah-bagah." Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, lheueh itoh ié, icok idong bak kulah. Imeu'en ju ié keudroe lam kulah. Bak ié hana gayong, icok tupi, crông ié ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulèe, itreun ju ié, bulut ju bak saboh bajèe. Bajèe-bajèe ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watèe iék teuh balèe, tapike rhot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe kon rhot lam kulah nyoe?" "Reubah nunggu." Ban taeu jih ka bulut, takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai thot lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét ié." Teuingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe nyoe ineuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. Sakét ié, Teungku, hanjeuet treun. Man sakét that, hinan toh, blak itoh. Leubeh rayeuk lom masalah. Balèe-balèe mandum payah tarah. Ka ijak ngon ié ateueh jam musala, aduhai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan neukalon maka cukôp hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watèe geujok bak dayah ka tamat Quran lhèe goe, ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pakon mai nyang jeuet lé? Ayah nyang jeuet lé. Padahai mi, ci neukalon beuh. Ci deungoe lé dang-dang tapeugah keu Nisfu Syakban. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Sidroe ayah meuninggai. Watèe meuninggai ayah na aneuk. Ka nyoe? Han kiban takheun ayah meunyoe hana aneuk. Watèe meuninggai ayah na aneuk. Nyan tugaih seumanoe ayah, peugafan ayah, seumbahyang ayah, seumbahyang manyét, tanom ayah lam kubu. Bak soe, soe po tugaih nyan? Bak soe wajéb? Wajéb bak aneuk nyoe kan? Di gampông Beurangong nyoe watèe meuninggai ayah, soe telepon? Teungku Imum. Lôn tanyong nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Aci neujaweueb. Nyang meuninggai yah jih, keupeue telepon Teungku Imum? Adak meudeh ka ikheun meunoe Teungku Imum kan jeuet geuseuôt sigoe-goe. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Teungku Imum, neulangkah keunoe, bapak lôn ka meulinggai." Geukheun Teungku Imum, "Ka seumanoe ju? Ka peugah phan ju?" "Kan keunoe neujak, Teungku Imum." "Watèe meulinggai yah lôn, na kutelepon kah." "Oh, droeneuh tugaih neuh, Teungku Imum." "Tugaih lôn geupeugah keu imum ka geuyue seumanoe yah kah, geuyue dong imum di meuseujid." Ya kan? Tugaih lôn geuyue dong imum, kon geuyue seumanoe yah kah. Ka seumanoe ju? "Teungku Imum neubantu lah, Teungku Imum, lôn han jeuet ku, Teungku Imum, droeneuh nyang jeuet." "Ilôn kujak beuet awai, kah pakon hana kajak? Pakon hana kajak beuet awai sehingga han jeuet ku?" "Hom, Teungku Imum, lalè ku ngon chip." "Mubuet laju. Ah, hei nèk keu nyang bak chip nyan yue seumanoe." "Oh, Teungku Imum neubantu, Teungku Imum neutulông." "Ah, meunyoe meunan sama-sama tulông jeuet." "Kiban, Teungku Imum?" "Ah, ongkoh seumanoe 500 ribèe." "Itu lah aneuk, Teungku Imum, hana péng, Teungku Imum, 500 ribèe." "Meunyoe hana péng 500, ka ba bak Dor Samir kadang item 50." "Alah, kon lôn imum, nyoe lôn imum meunan thot." Maka beutingat teuh, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, geutanyoe seundiri, watèe maté mandum geuseumanoe lé Teungku, nyang beungèh keu Teungku Imum peue cit. Maka uroe nyoe payah tahargai Teungku Imum, bèk tapreh watèe maté yah teuh. Dubna tahargai Teungku Imum, ongkoh lhok lam punggong. Seubab watèe maté lam punggong tanyoe geuculok jaroe Teungku Imum. Nyan lakoe neuh, nyang droeneuh laén nyan, nyan lakoe droeneuh, lam punggong lakoe neuh, nyan jaroe Teungku Imum singoh keunan. Watèe maté. Nyoe watèe udép, tajak culok jaroe keunan, ipoh Teungku Imum. Tapi watèe maté, nyan ka na idin untuk culok jaroe Teungku Imum lam punggong jih. Meunyoe meunan buet culok jaroe lam punggong nyoe ka bahasa gata lôn peugah, buet culok jaroe lam punggong gob kon mangat that. Meunyoe meunan padum payah taboh yum Teungku Imum uroe nyoe. Beutingat aneuk meutuwah ho neuh ureueng agam-agam, beutingat neuh keu Teungku Imum. Bèk watèe geupajoh breueh fitrah saboh siarè mupèp-pèp bak Facebook tuléh. Ka pajoh breueh fitrah. Dua arè han jeuet leubeh keu Teungku Imum koh seumanoe yah keuh. Beutingat, kiban cara tingat, leubeh-leubeh ukeue puasa. Watèe neujak u keudè neubloe teumon buka, neubloe beuleubeh, meunyoe neubloe cindoi lhèe boh, neubloe peuet saboh, sira neuwoe neukheun Teungku Imum pat cindoi saboh. Di ureueng laén watèe geubloe kueh, neubloe kueh meulimong krek, neubloe 10, limong krek ho Teungku Imum nyan pat kueh ngon neubuka puasa. Watèe na leubeh péng neubloe ija krông meudua ôn nyang gèt, neucok siôn neujok Teungku Imum nyan pat ija krông ngon neujak meulasah. Droen seubab seuréng neujak meulasah, kèh tong jak-jak. Neubloe tupi nyang gèt ngon Teungku Imum pat seudeukah tupi. Watèe karab toe uroe raya neubloe ija teuleukom, droeneuh neubloe keu peurumoh, neubloe dua ôn, siôn neubungkôh beugèt neujok keu Teungku Imum. Geuseuôt Teungku Imum, "Keupeue kajok teuleukom lôn agam, keu peurumoh neuh kon keu droeneuh." Nyang meunan taboh jasa Teungku, ka, ci neukalon teuk nyang peureulèe peugah ka nyan. Buka, meunyoe meunan, tanyoe sidroe ureueng agam na peurumoh, na aneuk, tugaih peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk, nyan bak soe tugaih nyan? Meunyoe aneuk teuntèe tugaih peurunoe nyan bak ayah, droeneuh ureueng inong bak soe tugaih peurunoe droeneuh? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong neukheun bak lakoe, "Bang, hantom neupeurunoe-peurunoe keu lôn." Peue ta kupeurunoe? Peurunoe fardhu ain. Peue ta fardhu ain? Peurunoe meusuci. Cara manoe junub beubeutôi. Cara tui seumayang beupaih. Cara tôb aurat beubeutôi. Bèk hék neuseumayang teuleukom bak takue neuikat. Sôk teuleukom lagèe sôk jilbab, nyan salah. Watèe neusôk jilbab, pat neuikat jilbab, keunoe bak takue neuh, nyoe yub takue kon deuh. Ah, meunyoe neusôk teuleukom lagèe nyan, bateue seumayang, pakon deuh aurat, pakon? Seubab nyang jeuet ureueng inong nyang jeuet leumah lam seumayang, muka deungon tapak, tah muka. Batas muka teuh tatui seumayang, ci neukeunoe neukalon, lôn peugah, nyoe hana malée-malée lôn peuleumah. Siap, nyoe kamoe agam teuh meusilak tupi, nyoe kon bak itimoh ôk nyoe. Nyoe batas itimoh ôk, nyoe éh noe batas muka. Geuseuôt lé ureuëng nyang na lam gampông nyoe. Na ureuëng teungku lam gampông nyoe, ôk gobnyan ilikot itimoh, rot ateueh hana. Peue muka cit kon. Meunyoe meunan batas muka nyan, meunyoe u sampéng nyan bak itimoh ôk ju, keunoe mupok bak binéh punyueng. Alheuh nyan teuh muka, nyan dimiyueb punyueng, nyan ci neumat iyueb ôn punyueng, na tuleueng, nyan tuleueng nyoe, cit cimat bak muka droe, bék mat muka gob ipoh. Nyoe dimiyueb punyueng na tuleueng, nyoe tuleueng nyoe ho meusambong. Nyan, meusambong tuleueng nyoe keu bak punyueng blaih rat noe. Nyoe keu oh noe batas muka. Maka teutatui seumayang tarah beuleupah u miyueb. Nyoe u yueb beulewat. Supaya eunteuk kadang na nyang hana keunong bacut ka han sah, maka tarah beulewat. Tapi muka éh nan, maka nyang keu éh nan nyang jeuet deuh. U miyueb nyoe tuleueng nyoe, nyoe takue badan. Maka watée neuikat, neusok teuleukom neuikat bak takue, nyan deuh yueb keueng nyoe, deuh badan. Bateue seumayang. Hana patéh tanyong bak Teungku Imum droeneuh na jak beuet sabab. Tanyong bak Pak Geuchik. Nyan kalon, maka nyoe keu tugaih lakoe peurunoe. Nyang keu maka tanyoe laba that meunyoe na lakoe saleh. Nyoe lakoe ureuëng beuet. Kop mantap. Teuh mugreb ibang meulasah. Hayya 'alas shalah. Teungoh ibang. Ilakoe teuh hana geujak u meuseujid, tapi ka siap i rumoh. Ka keunong bajée, bajée teulok beulanga. Ija krong teulok kanot. Hana ija ridak, pakai ija andok tuha bak takue. Keunong tupi dak-dak ka kuneng bacut. Sab ka siap, rumoh gob nyang kaya-kaya, ileueng ambal, yum ambal trok, 3-3 juta, 4 juta, 5 juta. Itanyoe ureuëng gasien keupeue ambal, tabloe plastik itam mantong 5.000 simeter. 4 meter tabloe payah leueng keudeh u dapu leubeh. Sabab kama tanyoe ilang ruang tamu cit 3 meter teungoh. Maka kana leubeh simeter teuk jeuet peugöt WC likot. Oh hana tika seumayang tanyoe, hana peue ikheun nyan sajadah. Tacok ija-ija paték peurumoh teuh nyang tuha-tuha, pokok jih beugleh taleueng. Teuh mugreb ka siap, lakoe ka siap. Geudong lakoe ka siap, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh likot, "Nyang pat ko?" "Teungoh kutôi seumayang." "Bagah beuh." "Gét, neupreh ilée." Sab tamong peurumoh, peurumoh dong rawi, peulom tanyoe aneuëk ureuëng gasien, gasien-gasien tanyoe aneuëk miet ko ramé ku idong aneuëk miet peunoh lam rumoh. Cit meunan geupeugah Tuhan, nyang kaya-kaya le harta niet aneuëk. Aci neukalon Raffi Ahmad bak TV. Raffi Ahmad cukôp kaya, teungku peurumoh Nagita Slavina, aneuëk miet tok saboh. Ayu Ting Ting teungku kôb kaya ika, aneuëk miet tok saboh. Itanyoe i Beurangong kôb gasien teungku aneuëk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teutapeuék aneuëk miet tanyoe mandum dalam. Baidong peunoh lam rumoh, bak sagoe kulkas keudeh jih. Ban geudong lakoe siap, ya, lakoe meunyoe na ileumé ka siap, ka mandum, ka, atô sab beupaih, gét. Siap geudong. Nyan lakoe nyang muphom watée geuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Lé peue geukeunong malée gob-gob?" Keupeue geu-eu teumuka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk, bateue seumbah. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh, peulop ôk ilée. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, "Ci, ija teuleukom peuék u ateueh lom, beututôp keung-keung bacut." Nyan geupakèk teuleukom, ka bèrèh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet that ramé nunggu, itu geubi itu aneuk miet, "Allahu Akbar." Nyang teuboh, "Allahu Akbar." Na nyang saboh teuk that treb jih bak ipulop ni. Allah, Allah, Allah. Ka lagèe ureueng seumeuplah bak meuruboh. Nyang ubit nyang bagaih that-that. Allahu Akbar. Bereh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara tôb aurat, peurunoe bacaan seumayang beurôh-rôh. Seubab seumayang nyoe mi meutuwah lagèe bahasa Aceh cit, lagèe bahasa laén, bèk salah takheun ho laén iplueng. Hana beutôi? Hai. Bahasa Aceh, sidroe ureueng geucok ija, teungoh geuduek likot honda, iyup. Geusampôh teuk pelak honda. Watèe sampôh pelak honda, lewat ureueng, itanyong lé gob, "Peue ta neupeugöt?" Geuseuôt peue ta geupeugöt, "Teungoh lôn uet pelak honda," ya kan? Teungoh lôn uet. Uet pelak honda. Nyan meunyoe teungoh geu-uet, berarti teungoh jaroe bak pelak honda. Tapi meunyoe lewat gob sidroe teuk, itanyong peue neupeugöt, geuseuôt, "Teungoh lôn uet pelak honda." Padahai tulésan keu saban, uet ngon uet. Tapi bak cara ucapan, bak tapeugah beda, "Teungoh lôn uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh uet, nyan pelak honda labah geuh. Ya kan? Meunyoe uet bak jaroe, tapi meunyoe uet labah, kan bèk sagai. Ah, cinta nyang bak droeneuh, cineuk keunoe neukalon teh seumayang droeneuh na beutôi kah? Hai, walaupun seumayang lôn, lôn teh beutôi. Watèe sujud bak tika, peue ta neukheun droeneuh, teh neuseumayang. Bèk ka seuôt kah lé nyang bak ma keuh. Ikah tanyoe boleh kacok piala. Seuôt droeneuh mi, peue ta neukheun. Ha? Peubuet jatuh bangun droeneuh. Aci neudeungoe lôn kheun na beutôi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na beutôi nyan? Subhana rabbiyal a'la. Hai, lôn tanyong di baroe neuh aleh ba. Nyoe peurunoe aleh ba, nyoe peurunoe maling ku teuba anjing lôn. Nyan tugaih Pak Geuchik nyoe. Subhana rabbiyal a'la, aleh ipoh in teubareh a. Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in teubareh a cit. Nyang kheun teubareh o na? Hana? Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in pih teubareh. Saban kah? Ci neu-eu meunoe lôn tuléh. Nan lôn nyang dakwah nan tusoe lé malam nyoe. Abdul Wahid. Ci neukalon Wahid lôn tuléh. Wahid, W A H E, bak ujong lôn boh D, puta. Wahid. Tabalek saboh teuk. W A H E, bak ujong bèk taboh D, taboh T, puta. Pak cit beda. Huruf ka beda, pakon tan baca saban. Meunyoe meunan, meunan jih, Teungku. Meunyoe aleh a, watèe takheun a, beuteuhah babah a. Tapi na saboh teuk ain, a. Meunyoe meunan aleh ipoh in. Subhana rabbiyal a'la, beuteuhah babah, ain beumu'at lam rukung. Subhana rabbiyal a. A, a beuteuhah, alèh nyan ain beumu'at lam rukung. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aci tes. Na ureueng, geuthat payah lagèe Teungku, cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah, keucuali seumayang lagèe heuet geutanyoe. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, tung, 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 jok gob deh. Ya kan? Nyan, lé tapeutupat seumayang. Ka, aci deungoe, nyoe pat na juri beuet lam Quran, ci deungoe lôn kheun malam nyoe. Lôn ikot lomba nyoe, pat na juri. Piala ka ikeubah hai raya nyan sang keu lôn. Sidroe ureuëng geubeuet Quran meunoe kheun. Nyoe ayat nyang mudah mantong ban lôn kheun nyang biasa droe-droe aneuk miet jeuet. Ci deungoe beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ilôn su ka paroe that hana piôh-piôh sabab. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe na ureuëng baca Quran lagée nyan geudong seumayang jeuet keu imum atawa kon imum lagée nyan geubaca bateue seumayang. Meunyoe geubaca khutubah, bateue khutubah. Pakon Teungku? Salah bacaan geuh nyan. Aci neueu pat salah. Nyang keu lagée Wahid bunoe Teungku. Bak ahad. Neuwoe rumoh neucok polpen neutuléh kalimat ahad. Aleh. Ha. Bak ujong neusambong dai maté. Puta bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk aleh. Ha. Bak ujong keunoe bék dai neupeugét ta dua titik maté. Puta bacaan? Neueu ka hana beda. Sedangkan huruf ka beda. Meunyoe meunan kiban Teungku, cara baca. Meunyoe, maka ureuëng awai geupeurunoe meunoe. Nyoe cara metode pukheun nyoe tajwid jameun. Geupeurunoe lé ureuëng awai meunyoe maté ba tinggai, puta tinggai. Tinggai beuet, maté ba tinggai beuet. Meunyoe maté dai tinggai, ha, meunyoe deuk ramé ureuëng sot. Ci keumpeuen saja lam ulée teuh. Maté ba tinggai beuet, meusi ulul albab. Kon ba maté ujong. Cara baca meunoe. Ulul albab. Nyang kon beuet ujong, eh? Meunyoe maté dai, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe hana meusu deuk, berarti ta ahad. Ya, ahad. Ta maté kon dai. Makanya, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék enteuk nyoe Ramadhan ka toe. Teuingat aneuk miet muda beurangong. Amanah Teungku Wahid malam jih dakwah, sai maté dai tinggai deuk. Meudong di imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jeuet woe ya pajoh bu lé. Ha, ni teuka tapeurunoe nyoe ka lheueh ba tagai tapeurunoe kop jai salah nyoe. Nyang golom laén, golom nyang mubalek bak tabaca lam seumayang. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Meunyoe roh tabaca, teutabôh makna kop lagak. Rabbighfirli, basa Aceh, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn ya Allah. Warhamni, wajburni, neutôb keusalahan lôn ya Allah, wajbur. Itanyoe salah bak tabaca, peue lom tajam, Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ci taeu teuk lam kamus, peue makna dubur? Rupanya kubul dan dubur. Puta kubul, rak keue. Dubur, rak likot. Nan teupeue lé dubur? Basa Aceh leubo. Leubo. Maka teutabôh makna, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teutabôh makna, "Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Warhamni, neusayang keu lôn. Waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk." Lam seumayang lakée leubo bak Tuhan. Rata keuneuk tueng seumayang geutanyoe. Untông na geutanyoe Tuhan leubo awai hanjeuet pakai lé, ya. Meuramah teuh kan? Ha, paki lé, ci pike-pike that. Pike bèk teupike keu seumayang gob, pike seumayang droe paki lé. Nyang ka muploh thon bak seumayang paki. Nyang galak ureueng laén. Masya Allah. Tambah meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul. Empat bak rukung itu. Qul. Katakan, hai Muhammad, Allah itu satu. Itanyoe kul ngon ujong lidah. Kul. Qul huwallah. Kul, akala ya'kulu, kul, kul, makan bahasa Arab. Tafadhal kul, dikheun awak Arab, silakan makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Teutabôh makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Tajak bak Samadiyah, ibu-ibu Tuhan diyue pajoh. Tu'ôt malaikat kulung kop saboh tika, keu adét ma keu bandum. Hai malaikat kheun keu lôn. Samadiyah ramé-ramé yue pajoh Tuhan leubeh bak jahiliyah. Hai malaikat kheun. Nyan kalon meunyoe meunan peunteng that beurôh-rôh. Nyan keu tugaih lakoe geupeurunoe peurumoh. Nyoe tapeugah panyang lom kuoh. Peurunoe peurumoh dan peurunoe aneuk. Ayah peurunoe aneuk. Peue ta geupeurunoe? Nyan peurunoe. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara seumayang, peurunoe cara puasa, nyoe ka watèe puasa, peurunoe meunyoe boh jakeuet, masalah jakeuet, peurunoe huköm jual beuli, peurunoe cara ék u haji, peurunoe ayah tugaih. Meunyoe galom geupeurunoe peurumoh lé lakoe, galom geupeurunoe aneuk lé ayah, nyan lakoe nyan sabe-sabe dalam meudesya. Geubeudôh malam di lakoe nyan geujak duek bak keudè keudroe geujak nonton TV, desya. Beudôh ayah nyan galom geupeurunoe aneuk geujak duek bak kupi deh, jak duek bak kupi bak kafe malam, jak jép espresso, desya. Geujak-jak keudroe geudesya, geuéh keudroe geuéh desya. Pakon? Galom peurunoe aneuk ngon, gara-gara hana geupeurunoe aneuk ngon peurumoh geuh nyan, kareuna gobnyan tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, aneuk miet hana geuseumeubeuet, gobnyan desya rayeuk ayah, meuploh ribèe thon payah éh lam nuraka. Tapi gara-gara na teungku lam gampông, beudôh tayue jok, tayue jak peurumoh tayue jak beuet bak teungku. Tayue jak aneuk, tayue jak beuet bak teungku. Ka ibeuet aneuk tanyoe, ka ibeuet peurumoh tanyoe. Ka glah tugaih lakoe, ka glah tugaih ayah. Meunyoe meunan, hana payah taéh lam nuraka meuploh ribèe thon, gara-gara ka geutem seumeubeuet lé teungku. Na gèt akai teungku peue hana? Nah, keumalam nyoe barô teupeue gèt akai teungku. Barokon hamé kalon teungku. Na nyang beungéh keu teungku, padahai teungku uroe malam geupeuseulamat gobnyan bèk tamong lam nuraka. Meunyoe meunan hai mi buntuah, padum payah tabayeue keu teungku nyan, kareuna ka geupeuteubiet lakoe tanyoe lam nuraka. Padum payah tabayeue keu teungku ka geupeuteubiet tanyoe, hai teungku-teungku meutuah, abu, abang lôn tuan, ureueng chik lôn tuan, ka geupeuteubiet tanyoe lé teungku dalam apui nuraka, geutem seumeubeuet aneuk tanyoe, padum payah tabayeue. Aci ulèe nyang na ateueh takue neupakèk keunan sigoe-goe. Ci seumike sigoe padum, ék cocok tabayeue 1 juta sibuleuen geupeuteubiet tanyoe lam nuraka. Apui rukok tutong han ék tatheun peulom apui nuraka. Cocok tabayeue 1 juta keu teungku. Watèe neukheun hana cocok, neubayeue pih hana tem. 20 ribèe geulakèe lé teungku sibuleuen lagèe tareupah aneuk jok bak babah bui. Na gasa bahasa lôn? Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Kôb gèt akai gurèe-gurèe tanyoe neukalon. Nyan tanpa tasadari, tanyoe taéh-éh keudroe geuh, tapi gobnyan teungoh geubela geutanyoe. Ya Allah, bèk neupasoe lam nuraka, pakon aneuk gobnyan ka geuseumeubeuet ilôn, ya Allah. Ya Allah, bèk neupasoe lakoe nyan lam nuraka, peurumoh gobnyan ka lôn seumeubeuet, ya Allah. Ya, neukalon gèt akai teungku. Ya, baru sadar geutanyoe malam nyoe, rupanya nyoe hikmah na teungku lam gampông. Maka gampông tanyoe meunyoe na ureueng beuet na dayah lôn kalon tanyoe nyoe pat bak sagoe nyan na dayah, masya Allah, luar biasa. Jak jok aneuk bak dayah. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureuëng beuet lam saboh gampông, lewat cru lewat, Teungku, nyan geupinah azeueb 40 uroe lé Allah Taala lam kubu, ubena ureuëng lam gampông nyan, kubu-kubu lam gampông nyan pré azeueb 40 uroe. Gara-gara lewat aneuëk miet beuet. Apalagi meunyoe lam gampông nyan cit na dayah, inan teumeubeuet, han teupeue pih ureuëng lam kubu, pré total tu. Keudroe di dalam nyoe na jaringan wifi, main Facebook dang-dang kiamat. Nyoe keulebihan na ureuëng beuet lam gampông. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe keulebihan geutanyoe lom tapeurayeuk malam nisfu, peue keulebihan nisfu Sya'ban. Nah, nyoe sebab malam nyoe malam keujadian nyoe, maka payah tapeugah nyan. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa teungoh malam. Seupôt that-that, Teungku. Karena jameun ka gohlom na listrik, gohlom na senter, gohlom na lilin, kan? Hana si lagée lawét nyoe, man tajak tanyoe geuthat jai senter. Peulom kamoe agam geuthat jai senter, lhée boh senter. Hai maksud lôn lhée boh senter, bak HP pih na senter, kan? Jeuet tapeudeb senter. Alèh nyan senter droe teuh saboh. Hai maksud jih senter cas nyan. Alèh nyan bak keh pih na senter, maka lhée boh senter, nyan meunan maksud lôn. Tapi jameun masa Nabi Isa ban geuteubiet seupôt that-that, Teungku. Rupanya lam seupôt nyan bak geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét. Watée geukalon ateueh bukét, rupanya na cahaya bulat putéh cukup lagak. Ubé raya cahaya nyan, ubé ulée meulasah nyoe. Ubé raya cahaya ateueh bukét. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét nyan. Watée geuék ateueh bukét nyan, ban geukalon lé Nabi Isa cahaya nyang putéh nyan, teunyata sineuk aneuëk batée raya. Aneuëk batée. Meutahe teuk Nabi Isa kareuna aneuëk batée nyan lagak that cahaya. Teungoh neukalon-kalon batée nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub teuh, na hireuen? Hireuen, ya Allah. Hantom lôn kalon batée lôn dubnoe lagak meucahaya. Geukheun lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom?" "Oh, peureulée, ya Allah, ci kalon sigoe teuk." Kalon lom ateueh aneuëk batée nyan. Teungoh neukalon ateueh aneuëk batée nyan, dhueb beukah batée teuplah dua. Watée teuplah dua batée nyan, teunyata lam batée nyan na ureuëng. Nyan, hana teujalok teuh na lam batée na ureuëng. Keujeuet droeneuh nyang hana-hana buet, teuh uroe neucok parang neuplah batée-batée. Rupanya watée teuplah batée nyan na ureuëng di dalam, ureuëng dalam aneuëk batée nyan teungoh geumat tungkat. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng lam aneuëk batée nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue tapeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keupada Allah. Neuibadat, ya. "Ma ta'kul?" Peue tapajoh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ilôn asai deuk ku nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Macam-macam makanan, tiep uroe meugantoe-gantoe sabe, bak uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet keu lôn lé Allah." "Ma tasyrub?" Peue tajieb? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Teugrah lôn bak tungkat nyoe iteubiet ié." Masya Allah. Maka inilah janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rizki geutanggong lé Allah. Binatang geutanggong rezeki, apalagi manusia. Lam aneuëk batée ureuëng nyang geupeuudeb lé Tuhan, lam batée geubri rezeki. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah." 400 tahun. 400 thon. Ibeudôh bulée kok keu Nabi Isa. Masya Allah. 400 thon lam aneuëk batée geuibadat. Hana geutanyong lé bak ureuëng nyan lé Nabi Isa, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Umat Muhammad simalam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada keu ureuëng nyan nyang ibadat 400 thon. Krie geuklik geumoe Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, seunang lôn, ya Allah, bila lôn nyoe neupeugét jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa pun berharap menjadi umat Muhammad karena pakon raya that pahala simalam malam nisfu Sya'ban. Taibadat. Nyang keujeuet paleng kureueng malam nyoe taibadat tanyoe, paleng kureueng ka hana tabaca Yasin meulhèe geu trok, hana tasamadiyah. Paleng kureueng ibadat malam nisfu Sya'ban, seumayang Maghrib berjamaah dan seumayang Isya berjamaah. Apalagi tatem sampai seumayang suboh berjamaah. Ya, nyan ka roh geutanyoe dalam peudeb-udeb malam nisfu Sya'ban. Ma alangkah luar biasa lom malam nyoe tatem jak, neutem duek, neudeungoe lom dakwah. Nya, mudah-mudahan nyoe keuh nyang jeuet keu ibadah geutanyoe singoh di uroe akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Puta keujadian nyang laén. Keujadian nyang laén, Nabi geutanyoe geubeudôh teungoh malam, geuteubiet teungoh malam, hana geupeugah bak peurumoh geuh. Peurumoh Nabi Siti Aisyah. Watée ka teungoh malam, geubeudôh Aisyah bak geuéh nyang sira geuéh nyan bak geubalek-balek. Lagée tanyoe éh biasa keunan. Teuh tabalek tiek jaroe siblah rot uneuen, tiek jaroe siblah rot wie. Biasa Aisyah teuh geubalek ma geutiek jaroe keudeh rot uneuen kadang. Keunong dada Nabi, teuh keunong dada Nabi bak jaroe Aisyah, keunong bak dada Nabi. Lagée meuculok jaroe lam asé leupie dada Nabi. Nyan ban dada Nabi neukalon. Beda that-that ngon dada lakoe tanyoe. Itanyoe teuh balek malam teuh keunong dada lakoe tapike bak geuneuk phot honda mumat. Tu'uem dada geuh. Hai kiban tu'uem teuh uroe geuh, u tugaih. Trok 20 bak teuh bak u, mam nyoe tasambong-sambong bak u nyan 20 bak, ci neubayang nyoe tasambong watée karab trok u langét geuphon geuh. Geujak plé aspal bak jalan, ya kan? Mampu tanyong dada geuh. Teuh geuéh malam teuh tapeuduek jaroe teuh dada, kon jaroe tapeuduek, boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang ulok teumawé trok. Di Siti Aisyah malam nyan, bak geubalek, geucok jaroe, geutiek keunoe, hana meutheun sapat, geubalek rot wie, hana meutheun sapat, preuk teukeujot geuh. Ban teukeujot geukalon uneuen geukalon wie ka hana Nabi, meususah geuteuk. Geubeudôh Aisyah bagah-bagah geujak jingeuk keudeh lam meuseujid, kareuna rumoh Nabi tanyoe sipageue ngon meuseujid. Nyan di Madinah, bak kubu Nabi jinoe, nyan keuh inan rumoh Nabi. Teuma ka lam meuseujid kan? Hai, ban ka ipeurayeuk meuseujid, rumoh-rumoh Nabi ka lam meuseujid. Beudôh Aisyah jak kalon lam meuseujid. Kadang Nabi na geuiktikaf, rupanya hana lam meuseujid. Nyang keujeuet di Aisyah, peurumoh Nabi teugadôh Nabi teungku u meuseujid geuseutôt dak malam. Mak meunyoe gadôh lakoe tanyoe malam dak seutôt u meuseujid. Meuuroe ham teumeu. Jangankan uroe Sabtu, na nyang uroe Jumaat, lheueh tajak tatanyong bak imum syik, na deuh lakoe lôn lam kawan. Geuseuôt lé imum syik, dua boh periode ka lôn duek meusigoe tajak. Rupanya di Aisyah geujak kalon hana lam meuseujid, teuingat Aisyah ho geujak Nabi lé paki lé meususah geuteuk. Ka keumeugedong teuk lam seupôt nyan, geudong ho keuneuk jak teuma. Adak meurôh sangkira geutanyoe hai mi meutuwah lagée nyan keujadian. Ka roh tadong bak ba pintoe, roh tatarek lagu sikrek. Ban taeu hana lakoe, teubiet su laju. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Teuma lakoe tanyoe asai gadôh, cit ka kantô polisi geuti. Hai kasus cit ka mudah that-that, nyang sabu-sabu, ganja, laén peurusan. Ka? Rupanya di Siti Aisyah ka keuh ka geudong bak babah pintoe ho tajak. Teuingat Siti Aisyah, kadang Nabi neujak bak rumoh Siti Fatimah, peurumoh Saidina, aneuk Nabi. Nabi seuréng that geujak curhat bak Fatimah. Teuingat Aisyah bah tajak bak Fatimah keudeh, kadang keudeh geujak. Geuteubiet lam seupôt nyan meugeujak teuk. Nyoe su tapak geuh. Karena sungu that-that, hana su sapeue kan ka meuri rayeuk su teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam teuh geujak. Meu di Aceh, ureueng inong jameun di Aceh hana geubi jak tajam. Ureueng Aceh jameun meusina aneuk dara geuh nyan meunyoe na lueng deungku 50 senti, han geubi grob lueng, han jeuet ureueng inong grob lueng. Ureueng inong awai, ureueng inong lawét nyoe irigasi grob. Jameun ureueng inong han jeuet jak tajam, ureueng inong lawét nyoe nungku lomba lari ngon tanyoe agam. Tanyoe barô taneuk teubiet, jih ka lam barô tukép keudeh. Nyoe teungoh geujak. Teungoh geujak, oh, seubat lam seupôt, oh, hana sentée lom, kiban keuneuk jak meusipak batée-batée keuh. Watée nyan di Arab, beda ngon di Arab lawét nyoe. Di Arab lawét nyoe lampu teungku simeter saboh iboh. Meupeungeuh lampu luar biasa teungku, jeuet piléh padé lam breueh. Cukôp peungeuh di Arab jinoe teungku. Nyan taeu lampu meuploh juta boh teungku, taneuk eu nyang maté saboh lampu hana tateumeung teungku. Ilôn ka hék kuseutôt-seutôt, lam até kuseutôt hana. Han patéh ci neujak hana teungku, bak tanyoe niet nyang udeb le nyang maté lampu. Tanyoe hana tuho meujak pih, meunyoe jak WC tajak ban tapeuhu ka sikhan malam tapeuhu hana udeb, rupanya meubola tan pane udeb. Nyan ban ureueng tanyoe. Gét bola hana gét ngon pudeb. Gét ngon pudeb hana gét bola. Gét bandua hana gét ureueng tamong. Nyoe teungoh geujak, ci deungoe lé. Ha? Kiban? Geu RBT. Hana soe teumarit watée nyan. Ha? Ya intat lé Pak Geuchik. Meucamai gohlom na. Bék neuteumanyong bak dakwah, han lheueh dakwah. Iji meunyoe hawa geuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba, lé nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang neutanyong, ijaweueb lé Abdul Somad, nyan malém that ureueng, peuet boh mazhab jeuet. Ié Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid, bék teumanyong. Nyan teungoh geujak. Pokok jih neuéh ju untuk nyoe ka trok lôn peugah. Bukai lé. Ka trok bak rumoh Siti Fati, tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh Fatimah geujak bacut-bacut. Jak buka pintoe. Pintoe jameun. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah. "Hai, ayah na geujak keunoe, Rasulullah na trok keunoe." Geuseuôt Fatimah, "Rasulullah kon ngon droeneuh, ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Hana tom keujadian lagée nyoe, teungoh malam geubeurangkat, hana lôn tuho lé ho ka ayah, meususah teuk. Ka susah Aisyah, ka susah Fatimah. Beudôh Fatimah neupeugah Saidina Ali. Saidina Ali neupakat Hasan ngon Husein, peugah mandum, jak seutôt Nabi. Jak seutôt meujak teuk kheun Saidina Ali, ci tajak bak binéh bukét jih. Hideh na kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan bak binéh bukét nyan. Beudôh jak teuma lanya ramé-ramé, ka jak lom Aisyah. Di sampéng nyan Fatimah. Alèh nyan na nyang su beuet bacut su teumpat. Nyoe Hasan ngon Husein. Di likot nyan nyang gab su teumpat. Nyoe Saidina Ali, hai ngak meuri su teumpat ureueng inong ureueng agam. Ka keujak laju nunggu, rupanya trok bak binéh bukét, deuh cahaya mirah meujeureulah. Nyan, rupanya itu adalah Rasulullah. Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Nabi tanyoe meucahaya lam, geuseuôt lé ureueng inong nyang na di Beurangong, "Teungku, lakoe lôn meucahaya cit teuh malam." Pakon meucahaya, geupakèk sentée ulèe gak lolo peulandok. Itanyoe jangankan lam seupôt meucahaya, lam peungeuh ipoto payah peuhu lampu mandum. Ka, rupanya Nabi tanyoe teungoh geucrueb bak tanoh. Rupanya ié mata Nabi bulut janggot, bulut bajée, pakon teungoh geumoe. Keusoe geumoe, geumeudoa keu geutanyoe mandum teumasok keu ureueng Beurangong. Peue ta geumeudoa Nabi, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn mandum, ya Allah, in tu'azzibhum Fa innahum ibaduka. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, umat lôn, in tu'adzibhum, meunyoe neuadeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka, awaknyan hamba Droeneuh, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, nyang maha mulia lagi maha bijaksana. Nyan neukheun lé Nabi. Rupanya neubeudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah. Neupeubeudôh Nabi geutanyoe, geutanyong bak Nabi, "Peubuet, ya Rasulullah, teungoh malam droeneuh keunoe?" Neukheun lé Aisyah, "Hana neupeugah-peugah, ka neujak keunoe bak lôn." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka trok Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, kum, beudôh, wasalli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Artinya Nabi geuyue meudoa. Ya, meunan. Yue meudoa. Nyang keujeuet meudoa, "Warfa' ra'saka wa yadaika," beuet dua jaroe. Jadi, watée tameudoa, tabeuet jaroe nyoe. Ikheun lé ureuëng nyang kheun, ladôm ureuëng nyang kon ahli sunnah wal jamaah, "Maka peue tabeuet jaroe u langét, peue Tuhan i langét?" Tabalek tanyong, meunyoe kon Tuhan i langét, pat? Soal lagi, "Hai Tuhan nyoe kan barangkapat na. I Tuhan nyoe dum pat na." Boh tatanyong, "I Tuhan i miyueb na Tuhan? Na. I wateuh na Tuhan? Na. I sampéng na Tuhan? Na." Meunyoe na Tuhan mandum, tameudoa meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati." Taputa-puta. I kamoe meuyakin bahwa Tuhan ada di mana saja. "Ainama takunu yudrikumul maut." Ya kan? Lagée tu, "Walau kuntum," pat Allah, "ainama tusamma wajhullah." Di mana kamu berada, di situ ada zat Allah. Mandum dan Allah. Yakin teuma Allah neupeurintah neuyue beuet jaroe u lagée ureuëng geutawaf Ka'bah, geuseumayang keu geuh ukeue Ka'bah. Peue Tuhan bak Ka'bah? Kon. Pakon taseumayang keunan keu Allah yue keunan. Meunyoe sangkira Allah geuyue keudeh u laôt, sunggoh u laôt taseumayang. Maka pakon tabeuet jaroe u langét tameudoa, geupeurintah, adak Jibril geupeurintah Nabi geuyue beuet jaroe u langét meudoa. Cara meudoa cit deungoe. Nyoe cara meudoa ngat geutueng doa lé Allah. Tanyoe meudoa keu Tuhan, nyang peurtama tameudoa bak Tuhan, tameulakée bak Tuhan, bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe talôn peugah. Tameudoa nyang peurtama bék ngon Tuhan bék meukoh that. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that. Nan phom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doa. Tameudoa bak Tuhan meunoe na, ureuëng meunoe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aju ya Allah peue nyang hawa droe, nilôh na peugah lé droe leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue," hana peugah lé. Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe, doa geupeurunoe bak tanyoe dalam doa. Peue ta peureulée tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Oh, peureulée kaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini," neubi beukaya. Beumudah rezeki, lakée bak Tuhan, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe na rezeki lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langét neupeutreun. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutô, peugah. Oi lôn sakét, Teungku, "Allahumma syfi mardana." Oi lôn peureulée keu peurumoh beugét akai ngon aneuëk-aneuëk, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun." Oi lôn beuna aneuëk nyang saleh, Teungku, "Rabbi habli minas salihin." Peugah bak Tuhan, nyang bék meunoe, Tuhan neubi ju nyoe, hana peugah lé, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that, meudetil that. Ban tameulakée bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu kupeugét rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meureubo, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh pingan, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan hana payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV ya atô bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alèh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan mantong. Bèk jak atô mandum. Lakèe peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Ka jeuet. Bèk jak atô mandum bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Nyang lheueh nyan aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah beubeuet, bak binéh bibi beuna èk lalat. Alèh nyan, ya Allah, tumèt beulagèe boh manok gampông." Lakèe tumèt beulagèe boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagèe boh iték angsa. Bukan kan doa. Buka, na deungoe lé beuo teuh. Ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hana meukarat, droeneuh meukarat lôn. Droeneuh peue meukarat cit inoe gampông neuh. Ilôn bak kuwoe singoh baru trok keudeh. Ka beuo teuh, hana panyang-panyang meulayeue. Dakwah cit beuo jih, jih ata beuo mangat nyoe ka le pane lom. Lagèe tanyoe pajoh rujak. Iboh rujak dua aneuk lam cupé kôb mangat, ban ibeuet saboh ayam tho ék mubuet. Ka, meunyoe meunan Nabi geutanyoe teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Aisyah Fatimah, geupeugah trok Jibril. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, beudôh, seumayang, meudoa." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah, Jibril? Peue malam, malam nyoe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe, nya, ni malam nyoe, ya malam nyoe. Nyoe teungoh teuhah pintoe langèt nyoe. Sini kalau watèe. Han deuh ta-eu tanyoe. Malam nisfu Syakban, geubuka ban tujoh lapéh pintoe langèt. Mudah-mudahan malam nyoe beuteubuka cit. Alèh nyan malam nyoe yuftahu fiha abwabu salasumi'ati babin minar rahmah wal maghfirah. Malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah dan pintoe maghfirah, pengampunan. Malam nisfu, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i Muhammad. Malam nyoe geupeuamphon ubena dosa gata, umat gata Muhammad. Ya, malam nyoe malam amnesti besar-besaran. Nyang keujeuet talakèe bak Allah, "Ya Allah, mandum teuh malam nyoe beuamphon dosa." Nyang peurtama beuamphon dosa tukang dakwah, ya Allah. Alèh nyan beuamphon dosa panitia dakwah, ya Allah. Beuamphon dosa ureueng deungoe dakwah, ya Allah. Amphon dosa awak thon. Tolong, na awak meukai luwa. Na tiga tameudoa jih mandum. Pokok jih mandum teuh mandum beuamphon, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billah. Ureueng nyang hana syirik keu Allah mandum geupeuamphon. Muphom, meunyoe syirik hana, nyan cukôp yo teuh meunyoe hana ileumèe tauhid. Tapi neukheun lom lé Jibril, "Na cit umat gata, hai Muhammad, nyang hana geupeuamphon malam nyoe." Nyan malam teuhah pintoe langèt, tapi han geupeuamphon. Geutanyong lé Nabi, "Soe Jibril?" Nyan, seulaén daripada ureueng nyang syirik, "illa man kana sahiran," ureueng peulara sihé. Nyang na sihé malam nyoe, nyang ka jeuet neukeubah. Sihé nyan hana that lé lawét nyoe, beda ngon jameun. Jameun teuga-teuga that sihé. Masa Nabi Musa sihé luar biasa. Maka Allah geuanti sihé-sihé watèe nyan. Watèe nyan icok tungkat, itiek jeuet keu uleue. Nabi Musa na tungkat. Geuyue tiek tungkat Nabi Musa lé Allah. Watèe geutiek tungkat Nabi Musa, leubeh raya jeuet keu uleue. Ubena uleue laén iuet lé uleue Nabi Musa. Nyan ban sihé, teuga that sihé teungku jameun. Tapi lawét nyoe hana that lé ureueng sihé, teuma hai tamubuet. Na nyang peugah kan ileumèe sihé nyan jeuet rhah èk. Ma paék ateueh na rhah èk kamek-mek punggong teuh tapi. Sihé, maka nyoe hana panyang lôn peugah sabab hana. Ah, meunyoe meunan ureueng sihé hana geutông doa, salam, teumasok nyang lagèe sihé, kahen. Au kahinan, kahen, kahen sihé cit. Nan doa kahen. Kon kawen, kon kawen, kahen. Kahen ureueng meungon ngon jén, awak undang-undang jén pulop lam badan kana. Meunyoe hana taundang ilop keudroe, nyan peue nyan jén, jén hana undangan. Lagèe kamoe bak dayah kana masyru' ikeue. Nyang biasa nyang bak dayah nyan inong nyang seuring that masyru' ikeue. Teungoh-teungoh hidup, "Au!" Ha, ék meutali ya pi. Ai tamong. Ti krab krib lé baca lé Yasin kamoe. Baca Yasin ka hana ikhlas lé, gadoh tabaca keu jén lempam nyan. Nyang aneuk murit lôn nyan, lôn seumeubeuet-seumeubeuet nyan tamong-tamong sampai dudoe teungku kai meukawen jih meurajah lom. Kai meurajah-rajah lam gampông lewat nyoe, padahai watèe beuet bangai that-that jih. Gara-gara tamong jén nyan sampai ka jih kai meurajah-rajah kan. Keu that gawat keujadian. Bukai lé. Nyan, nyoe, nyan jén nyan, nyan jén hana taundang. Nyoe kon, kahen model undang jén. Keunan model geutot apui, teungku geupeuduek ngon apui, geucok campli kleng nyan siteungoh kilo, geutiek lam apui. Jibeudôh asab, kon lé ureueng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh bèk lakèe idin. Keunong kupi phét saboh glah hana pakèk saka. Keunong rukok udang garam mirah sibak, rukok dukon keunong nyan, palét ija mirah ija itam bak ulèe. Ahli nyan model geuduek meugeumeuhôi tu. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di Beurangong atau di Sigli, sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok? Kaôi saboh keubiri, beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacak semprot baru na. Nyan kahen. Geutôi lé ureueng teungku nyoe jén gét teungku, tabalek adak gét pih jén. Hana ceurita jén gét. Nabi Adam, irayu Nabi Adam lé jén dari lam syeuruga u luwa teubiet Nabi Adam. Dalam syeuruga ipeuteubiet u luwa lé jén. Ék mungken tanyoe nyang i luwa ipeulop u dalam lé jén, jén seumeuke. Maka hana ceurita jén gét. Maka nyoe beuhati-hati meurajah-meurajah, ya. Peue hanjeuet meurajah, Teungku? Kon hanjeuet meurajah. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa," geupeutreun Al-Qur'an ubat. Nyan Al-Qur'an ubaca, hana masalah, baca pruh teu ureueng. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Puta jeuet nyoe. Oh, hanjeuet keu Quran Teungku. Hai, puta nyang jeuet. Fatihah, baca Fatihah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu, baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pruh. Hai Teungku, ulôn hanjeuet keu Fatihah. Nyang jeuet nyoe peue? Bismillah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu Fatihah. Fatihah meuwoe keu bismillah. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ilôn hanjeuet keu bismillah Teungku. Ni alet ma neujak lé. Kiban cerita bismillah hanjeuet. Maka ureueng nyang kahen han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Ci neudeungoe, syirik han geutueng, kahen han geutueng, sihé han geutueng. Salah musyahinan, orang yang bermusuh-musuhan, nyang meudendam-dendam. Maka geupeugah dalam peuraturan nyoe han geubi deundam-deundam leubeh bak lhèe uroe, geuyue meugöt-meugöt. Ureueng meudeundam-deundam han geutueng doa malam nyoe. Adak pih neubeuet jaroe eunteuk han geutueng lé Allah. Nyan kiban cara Teungku? Eunteuk watèe lôn beuet jaroe neubeudôh nyan awoe ju ngat meuhi droeneuh ureueng meudeundam-deundam. Bermusuh-musuhan. Nyoe bermusuh-musuhan nyoe lam gampông Teungku penyebab mudah that-that gara-gara meupeuseuk-peuseuk tanoh. Hana tanoh lampôh, tanoh blang. Seubab bermusuh-musuhan nyang leubeh mudah lom taeu watèe musém partai gara-gara partai. Gara-gara partai dan bokeh tameudeundam-deundam tentang partai nyan cit ka beutôi that kaya apa ku that pala deh. Tang-tang partai nyan siap bang teuh lam syeuruga keudeh. Meupaké guna. Geujak u meuseujid gara-gara sôk bajèe partai han geudong teumpat nggu. Bang geudong Allah, bang geu Golkar ma keu. Laén geujak. Di awak PDI minah teuh Golkar. Bayi lé awak Golkar PDI jak u laén. Na nyang gura lheueh geudong Allah ka geupet mata geuthat treb itamong niet. Allah, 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 Allahu Akbar. Plak geubleuet mata. Bang geukalon bajèe Teungku Imum geulhoh seumayang, geukheun han sah seumayang. Keubeue dang Imum, keubeue. Padahai Teungku Imum geusok bajée PDI. Gara-gara bajée geulheueh seumayang. Di awak PA bak idong, Allah, bak ié PNA sampéng minah laén. Di awak PNA pi bak geu PA, oh, nyoe awak peubloe nanggroe. Di awak PA peugah PNA peubloe nanggroe, mandum peugah peubloe nanggroe, mandua peugah peubloe, nyang bloe lé soe? Peue nyang paké nyan masalah. Ladôm na adoe ngon aduen meupaké han item gak, Teungku, gara-gara partai. Nyang duek keu bupati gob, nyang duek keu camat gob, nyang paké jih. Ikheun lé aduen, ikah kon adoe kèe, meunyoe kon rot noe kadang kah kon adoe kèe donya akhirat. Seuôt lé adoe idroe pih kon aduen kèe, tanyoe kon saboh ma tateubiet. Nyan duek meupaké gara-gara partai. Muthon, muthon. Beudôh Pak Geuchik geujak peumat jaroe awak nyan dua, geujak u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neulangkah meulasah." "Peue na acara Pak Geuchik, tanyoe beuet malam Senin biasa. Keupeue neujak malam minggu?" "Reuncana keuneuk peumat droe keuh, peumat jaroe droe keuh ngon adoe keuh." Iseuôt lé aduen nyan. "Pak Geuchik, bèk neuuroh urusan rumoh tangga droe, rumoh tangga kamoe, neuuroh urusan rumoh tangga droe neuh. Kutumpom neuh lam mon teuk." I Pak Geuchik pih nyang deuek nyan raya panyang, matrek Pak Geuchik, "Apa ku kèe-kèe deuek." Beudôh Teungku Imum geujak bak adoe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Malam minggu neuteubiet u meulasah, reuncana kamoe keuneuk peumat jaroe droe ngon aduen." Iseuôt lé adoe, "Idroeneuh Teungku Imum bèk neuuroh nyan. Idroeneuh imum-imum sagai bèk neuuroh nyan. Kuculok talon listrik lam punggong neuh, eu ma neuh." Teungku Imum pih geulakèe idin ka kalét ma keu kakè-kakè ka lakèe kontak listrik. Rupanya han item gèt bandua, Teungku. That trép han item gèt. Meunan teuk uroe siuroe lam gampông nyan, gampông agak tunong bacut. Agak meuteun bacut gampông. Na uroe, uroe lét bui. Teubiet teuma duek lét bui. Rupanya meusapat adoe ngon aduen watèe lét bui lam kawan ramè nyan. Adoe jih beuhe that-that. Itamong ju lam uteuen sidroe, ikayèe kok paneuk bak jaroe, Teungku, mi teubiet teuk bui saboh. Geutat raya bui, Teungku. Ipakèk bajèe jakèt lam bui nyan. Watèe teubiet bui raya nyan, mi teugom teuk adoe, khungo mi teugom adoe, meujikab teuk adoe, jiteubiet darah imeulhö ngon bui, Teungku, geutat raya bui. Watèe teungoh rô darah nyan, ikalon lé aduen nyan. Geupap ku geubui nyan ikab adoe akèe. Icok kayèe meujipoh teuk bui geurubong, geurubum, geurubong, geurubum, iplueng bui-bui nyan. Ieu adoe nyang ka jiro darah, ipangkèe adoe, icok adoe, ipuplueng rumoh sakét. 3 minggu idom bak rumoh sakét, pai bak kama ICU, Teungku, inan ijaga adoe lé aduen. Jak bloe lé peue-peue makanan sampoe puléh, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampoe gèt keulayi dua. Nyoe nyang cukup aneh keujadian. Geupeugèt lé Teungku Imum han gèt, geupeugèt lé Geuchik han gèt, ipeugèt lé bui ka gèt lom. Beumeucéh bui peumat jaroe, barô mumat jaroe. Nyan ureueng nyan han geutueng doa malam nisfu, ci deungoe lom, bèk watèe nyoe hana trép lé kabeh. Peue droeneuh meukaran, hana peue neuk peugah. Salam, han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Oh lheueh kahen musyahinan, teumasok au mudmin khamrin. Ureueng jieb minuman arak. Watèe meuceukat keu arak, Teungku, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun. Dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Asai jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan hana musti ngon sabu-sabu keudeh, Teungku, asai nyang jeuet keu mabök. Neusaja neupajoh ngat mabök, hareuem. Apalagi nyang cit ka iakui mabök lagèe sabu-sabu, ganja dan sebagainya. Meunyoe meunan ureueng nyang mengkonsumsi narkoba nyan han geutueng doa malam nyoe. Nyan kalon. Salam hana geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Teumasok au musirran ala zina. Ureueng nyang hana pre-pre bak meuzina. Nyoe meunyoe tameuceukat ka hana pre-pre, na ureueng kheun, na nikheun lé aneuk miet muda beurangong. Teuma, na Teungku ureueng hana geupré-pré keu meutina. Kan geupiôh-piôh cit até hék Teungku. Hai nyoe bèk teubayang meunan, kan? Arti hana pre-pre meuzina, ci neukalon beuh, geutanyoe uroe nyoe zina, Teungku. Hai. Soe parah ureuëng meuzina ngon ureuëng tinggai seumayang? Pane na leubeh parah ureuëng tinggai seumayang. Ureuëng meuzina lam siuroe ék na mungken geumeuzina limong goe? Hana, tapi ureuëng tinggai seumayang limong goe siuroe. Limong boh watée. Siuroe hana seumayang limong boh watée. Saboh watée tatinggai seumayang padum ploh ribée thon payah talangue nuraka. Cukôp bahaya dosa ureuëng tinggai seumayang, Gu. Meuzina gohlom teuntée sigoe minggu sigoe tadeumeung, Gu. Pulang ngon peurumoh gob, kadang na lakoe rumoh, dang tapreh bijak peurumoh. Tapreh minah lakoe lé. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, ci neukalon, Bu, nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe. Artinya, cara meunan ta-eu zina. Na zina nyang hana ta-eu lé tanyoe ngon mata ulée teuh lagée nyan. Padahai teungoh meuzina dum. Zina bak tanyoe lakée meuáh, meusi di gampông Beurangong nyoe, na rumoh saboh teungku ka lhée buleuen hana ureuëng duek rumoh nyan. Rupanya bak simalam meuhu teuk lampu lam rumoh nyan, hu lampu reumang-reumang. Na ureuëng su tek tok lam rumoh nyan, thak thuk, thak thuk, thak thuk. Beudôh aneuk miet muda pakat ureuëng tuha geurebek. Watée tageurebek, rupanya meurimpok sidroe aneuk muda ngon sidroe aneuk dara lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Berarti keu nyan zina kan? Ka saboh. Saboh teuk zina nyang na deuh bak tanyoe, na moto saboh ipeudong binéh jalan, Teungku, ka itôb kaca-kaca, kaca geulap. Moto nyan ka maté meusen, tapi meugok-gok moto. Rupanya maté meusen Toyota, udeb meusen Dongfeng di dalam. Itu keu nyan sagai zina kan? Ah, ci neukalon, nyoe na teujalok droeneuh ureuëng meuzina, tapareksa tiek Beurangong teuh. Nyang geukheun zina peue ta lé? Nyang geukheun zina peue ta? Melakukan hubungan suami istri, sidroe ureuëng agam ngon sidroe ureuëng inong melakukan hubungan nyan tanpa ikatan nikah, itu zina. Di saat melakukan hubungan itu, tapi diikat dengan hukum nikah, artinya lé meunikah, ipeubuet cit lagée nyan, hana geuboh nan lé zina. Ka nyan? Kan ka geubalek nan? Peue ta geukheun? Meujunub atau meuseutubôh. Maka na manoe junub. Seubab ka na huköm. Tapi watée meuzina, cam ipeubuet nyan, i manoe na taboh nan manoe zina? Hana, hana huköm. Maka di saat watée ka meunyangkot ngon huköm ipeubuet, taboh nan junub. Maka na manoe, manoe junub. Ka. Jinoe Teungku meunikah, ceurita keu meunikah. Sidroe ureuëng bak meunikah nyan syarat meunikah óh lheueh na linto ngon dara barô, beuna wali. Nyoe nyang menentukan dalam huköm nikah. Nyoe sangat payah that-that nyoe beuna nyoe lé. Wali beuna, ka? Meunyoe beuna wali, meusti teukeudi wali nyan, syarat-syarat jeuet keu wali peue ta? Syarat jeuet keu wali, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, cit beu Islam wali kan? Han jeuet idang lé kafé kan? Ka, beu Islam. Ahli nyan beu berakal. Ahli nyan beu balek. Nyang jeuet keu wali-wali nyan macam lah syarat-syarat nyan. Ahli nyan gobnyan bék pasék. Ka ya? Peue ta pasék? Sidroe wali tinggai seumayang. Tinggai seumayang desya rayeuk. Ureuëng nyang peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana seumayang, jeuet keu wali? Wali hana puasa, jeuet keu wali? Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali? Hana geujak beuet, jeuet keu wali? Tinggai beuet tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Meunyoe meunan ureuëng hana jak beuet, han jeuet keu wali. Ahli nyan hana geujak u haji, gobnyan ka mampu hana geujak u haji, pasék geuh cit. Meunyoe meunan meusti teukeudi wali hana beutôi, ék sah nikah? Meunyoe hana sah nikah, peue ta ipeubuet? Zina. Ya, nyoe nyang cukôp le keujadian lam gampông. Geubeudôh yah hai meugeuseumayang tan na ureuëng lakée aneuëk geupeukawen ju. Geupeukawen geudang gobnyan wali, hana sah wali, saban ngon tan wali cit, hana sah nikah. Meunyoe meunan Teungku, geutuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami." Sebenarnya nyang beutôi kon pernikahan anak kami, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak hai u rumoh lôn kusie leumo dua boh, keuneuk peuzina aneuk miet rumoh. Alah, na takheun meunan. Ha, meunyoe meuzina teuk. Nyoe keuh model-model nyoe Teungku. Ka tujoh boh aneuk miet i rumoh i meuzina. Itanyoe nyang na deuh zina ta lam rumoh jih bunoe. Tapi lam rumoh tanyoe dum, masya Allah. Meunyoe nyoe cerita di Beurangong nyoe, na keujadian lagèe nyoe peue hana? Meunyoe lôn kheun cit ka neugeulawa kèe-kèe ngon batèe. Ci seumiké siat, na, bèk seumiké keu rumoh gob. Rumoh tanyoe na ka model nyan, ka tapeuzina aneuk teuh. Tanyoe han sah jeuet keu wali, nyan keupaki teungku taubat pada Allah. Maka musirran ala zina han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salom, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe kok seuréng tadeungoe ceurita nyoe, Teungku, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe watèe lôn peugah lagèe nyoe, nyang geutanyoe nyang tuha-tuha ban tawoe cit bak aneuk teuh tapeugah, na kadeungoe peugah dakwah Teungku Wahid peugah. Dak kasok-sok lôn. Itanyoe tapeuingat aneuk bèk seuôt tanyoe, itanyoe tuwoe teuh na ma teuh cit. Nyoe tanyoe nyang ka rayeuk nyoe paki cit, tanyoe nyang ka jeuet keu ma gob, itanyoe pih na ma droe teuh. Itanyoe nyang ka jeuet keu yah gob, itanyoe pih na yah droe teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, padum droe ureueng chik tanyoe? Ureueng chik tanyoe padum droe? Dua. Peuet. Kok jai ureueng chik teuh? Ureueng chik tanyoe meunyoe tajumlah ngon dua dua, peuet, limong droe ureueng chik, nam droe ureueng chik teuh. Toh ureueng chik tanyoe, Teungku? Nyang peurtama, ureueng chik nyang menyebabkan secara adat lahé geutanyoe u donya. Mak geutanyoe ngon yah tanyoe. Secara adat gara-gara geuh nyan kan? Ha, hakikat droe bak Allah, maka na ureueng lheueh meukawen hana aneuk. Ha, tapi secara adat, ya, dua geuh nyan, ayah tanyoe ngon mak tanyoe hasil kerja sama yang baik, lahirlah tanyoe. Nyan ureueng chik teuh, ka tabok, nyan ureueng chik. Alèh nyan na ureueng chik nyang geujok aneuk geuh keu geutanyoe. Droeneuh ureueng inong nyang ka geujok aneuk gob nyang agam na geujok droeneuh, lakoe neuh. Nyan mak tuan, yah tuan, nyan ka ureueng chik teuh. Boh meusti teukeudi meunoe, Teungku. Kamoe agam, pluk meukawen ngon droeneuh, pluk meuninggai droeneuh. Nyang ngon mak tuan, ngon mak neuh, jeuet meukawen? Han kan? Sampai pajan han jeuet meukawen? Seulama-lamanya, meunyoe meunan nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan durhaka keu ma keu yah teuh jih, nyan mak tuan durhaka chik. Sampai geupeuhuköm bateue ju huköm Tuhan. Sampai han jeuet meukawen lé barangkajan, padahai ma gob awai nyan. Tapi dudoe karena ka tacok aneuk geuh nyan, ka jeuet keu ma geutanyoe. Itu orang tua kita. Meunyoe meunan ka dua boh yah di tanyoe, yah droe teuh yah tuan, mak droe teuh mak tuan, ka peuet. Na lom ureueng chik nyang beutôi, nyang hakikat droe ureueng chik. Ureueng chik sebenarnya ureueng chik nyang peuseulamat geutanyoe ban dua boh teumpat, dunia dan akhi. Soe? Nyang keu gurèe teuh. Nyan gurèe teuh ureueng chik, durhaka ngon gurèe u langèt jeuet po. Maka nyoe keuh peunyeubab kadang-kadang han item malém teuh tabeuet. Dubna ramé ureueng beuet di Seulimum. Dubna ramé ureueng beuet di Lam Bateuk. Dubna ramé ureueng beuet di Ulèe Titi. Dubna ramé ureueng beuet di Mudi Mesra Samalanga, di bak Abu Kuta Krueng, bak Waled nu. Andai kata mandum geupeumalém lé Tuhan, alat lé Aceh nyoe, Teungku. Meuribèe ka ureueng beuet di Seulimum, sangkira malém mandum, Teungku, han lot lé Banda Aceh nyoe, Teungku, tapi teunyata uroe nyoe cukôp payah bak tamita, Teungku. Pakon han item malém nyang keu awak nyan? Ngon ma durhaka, ngon gurèe durhaka. Hana doa gurèe. Ibeuet i dayah ka glah tujoh, itu meubeuet iwoe u gampông keu juri main bola sagai pakèk lé gob. Di dayah ka jeuet keu ukul that hebat, ka i dayah ka padum boh glah itu meubeuet, teuh diwoe u gampông, rupanya tukang rah-rah glah bak keudè kupi tika. Hana pat ipakèk lé ureueng gampông. Durhaka ngon gurèe. Ka le that keujadian. Na i Banda Aceh nyoe na ureueng nyang teungoh ipujoe-pujoe lé ureueng, jipeurayeuk-rayeuk lé ureueng. Rupanya dudoe teuret, bum, rot, sampoe uroe nyoe hana ipakèk lé, gara-gara durhaka ngon gurèe. Mamen na tanyong soe bak lôn, takot ka hana teumeung woe lôn, takot peugah. Meuteumike keudroe meulikot lôn teuh. Uroe jih kon tilop-tilop icôm lé gob. Uroe nyoe meujaroe han item com lé. Durhaka ngon gurèe, durhaka ngon ureueng chik. Nyan, meunyoe meunan Teungku ci neukalon. Tanyoe uroe nyoe ureueng keuramat, lakèe meu'ah. Nyang na deuh keuramat, meunyoe tanyoe i Banda Aceh, soe nyang na deuh keuramat? Meunyoe tapeukeue keudeh u Aceh Selatan, nyang na deuh keuramat Abuya Muda Wali jameun keuramat, Abu Ibrahim Waila keuramat. Padahai lam rumoh geutanyoe lhèe droe ureueng keuramat. Nyoe bak ureuëng keuramat lhée droe nyoe nyang jareueng tayue meudoá. Soe ureuëng lhée droe nyan? Nyang peurtama mak tanyoe nyan, mak teuh keuramat. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Rida Allah bak rida ureuëng nyan, murka Allah bak murka ureuëng nyan, bisa mengundang murka Allah gara-gara ureuëng nyan. Dua. Soe? Nyang peurtama mak tanyoe nyang keuramat. Nyang keudua ayah geutanyoe keuramat. Nyang keulhée soe? Droeneuh ureuëng inong lakoe keuramat. Lakoe droeneuh bék lakoe gob. Nyoe kan jareueng that neuyue meudoá bak lakoe, cit jareueng. Tanyoe nyang keureuja meusi na tabuka keudè, dak meudeh teuh beungoh taneuk beurangkat, taneuk jak meukat. Cit teugom jaroe mak, khum teugom mak, com bak jaroe. Com bak muka geuh. Mak, neumeudoá keu lôn mak, beuseunang ku. Geukheun lé mak kajak laju keudeh beukaya ijo ku. Teunyata watée geumeudoá beukaya ijo, lheueh nyan ju ék tabloe incin nyang batée ijo. Alheuh nyan ka ék tapeugöt rumoh tacét ijo. Alheuh nyan ban tabloe moto, moto ijo. Bajée, bajée ijo. Panyang mata-mata di ijo. Doá ureuëng chik. Ci yue meudoá. Tajak beuet peugah bak mak, "Ayah, mak, neumeudoá keu lôn beumalem ku mak." Geuseuôt lé mak ngon ayah, "Kajak aju, teuka ka malem kawoe singoh." Ci tes ju sigoe meunan. Doá. Doá gurée pih lagée nyan, geukheun lé gurée, "Jak aju aneuk meutuwah, doá lôn ngon kah." Uma kok beres nyan. Droeneuh ureuëng inong ngon lakoe, ci teuwoe rumoh cit, na tom pernah droeneuh neucok jaroe lakoe cit lakée meuáh, na pernah keujadian neumat jaroe lakoe kan, ci neuwoe teuk neutes, neukhum neuteugom jaroe lakoe, neubeuet beumanyang, neupeuduek bak ulée. Na deungoe? Neubeuet jaroe lakoe beumanyang, neupeuduek bak ulée, bék bak ulée lakoe geutumbok neuh. Neubeuet jaroe lakoe, neupeuduek bak ulée droeneuh. Neukheun bak lakoe, "Ho neuh, nyang hei bang keu lakoe, bang. Neumeudoá keu lôn beujeuet keu inong salihah, lôn beuasoe syeuruga." Seuôt lakoe, "Beujeuet keu inong salihah, gata beuasoe syeuruga." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagée nyan? Na? Ah, nyang na cidong keunoe ukeue ineuk poto. Pat takeuweuek. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureuëng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, ék keuramat, Teungku?" Keuramat. Hai, kuat patéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat droeneuh beuna lungkai-lungkai beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat, keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureuëng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bék peurumoh gob. Bék tapeukeuramat umum tanyoe. Bék nanti watée woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bék mayang-mayang lôn keuramat. Ya hambo ngon geulungku lé peurumoh gob, gadoh keuramat teuh. Maka, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureuëng inong, ureuëng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureuëng inong nyan tamong nyan, tamong syeuruga droeneuh ngon ridha lakoe, kon ngon ibadat. Kon ngon ibadat neutamong syeuruga, ibadat nyan keuwajiban neuh neupeubuet. Tapi kunci daripada ibadat droeneuh ureuëng inong nyang na lakoe bak ridha la, ya. Yoh gohlom tameukawen, syeuruga geutanyoe diyueb tapak aki mak teuh. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Syeuruga di bawah teulapak kaki ibu. Yoh gohlom meukawen. Watée ka meukawen, nyan syeuruga droeneuh ureuëng inong yueb tapak aki lakoe. Nyang keujeuet teugeubôh tapak sigoe-goe neutheun. Bam keunong tapak, bék beungéh-beungéh, neuteugom ju bak tapak, neueu keudeh lakoe, keupeue ka eu. Keuneuk eu syeuruga leumboi padum keunong garah hai kubeudôh. Itanyoe agam pih bék woe tajak tes ndeuk. Tapeugah na ka deungoe dakwah Teungku Wahid Beuklam, ya, syeuruga yueb tapak aki kée nyan theun syeuruga meulayeue. Kon meunan makna. Meumaknanya ridha Ridha, ridha di maya. Hai, meunoe lôn keumeung peugah. Meusti tanyoe peureulée silop, silop gob ibloe 1,5 juta silop. Cukôp galak teuh keu silop nyan, cukôp hawa teuh keu silop nyan. Han ék tabloe silop nyan. Silop bak aki gob, na neutuoh cara ngat ibi silop nyan? Ngon ureuëng po silop beugok akai. Teuh meureumpok ureuëng po silop nyan tagusu-gusu bak ruang rumoh, masya Allah. Kok ganteng droeneuh, cukôp lagak droeneuh. Droeneuh memang cukôp gak akai. Lam gampông nyoe hana ureuëng paleng gak akai. Cit droeneuh paleng gak akai. Mana meusiploh goe tapeugah-peugah meunan kai-kai teuh nyang puta lé kah ka pujoe-pujoe lôn. Keu na nyang kupike lôn trok bak silop cukôp lagak. Ngon neubi keu lôn lé. Cok teuh, thot, ha. Ka tagusu-gusu kiban geubi. Meunan cit nyang tamaksud syeuruga, ngat meureumpok syeuruga, beumeureumpok ridha la ngon lakoe beugöt. Talayani lakoe beugöt. Teungoh-teungoh malam tacukéh lé lakoe neupajoh bu. Soe lakoe kèe diabetes. Neupajoh ju lom, peue neuk pike that keu diabetes. Neupajoh ju keudeh. Pih bèk tamah ngat bagah maté neuh. Bukai lé, panyang meunyoe taceurita. Meunyoe meunan, ho ka trok ceurita, durhaka terhadap dua ibu bapa, han tamong syeuruga. Salom, awin namam, namimah. Hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Na tuoh namimah? Meupat. Nabi Allah Adam nungku kan gara-gara geupajoh boh khuldi geupeuteubiet lam syeuruga kan? Na tom deungoe ceurita nyan kan? Hana lôn peugah lé teuh bak katom. Pakon teubiet Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa? Irayu lé Iblih. Irayu lé Iblih yue pajoh boh khuldi, geucok Nabi Adam lé Allah ngon Siti Hawa, geupeutreun, geupeugöt donya, geupeutreun lam donya. Watèe geupeutreun Nabi Adam, Iblih geupeutreun cit. Watèe geupeutreun Iblih keunoe u donya, Iblih u laôt ijak. Phon that, meunan treun u donya jak ju u laôt. Peue buet Iblih u laôt jak keumawé? Kon. Puta cit tugaih Iblih nungku, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah lé Iblih, "Eungkôt, eungkôt. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong murka Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian syeuruga, Nabi Adam nyan ka keunong kutok Allah." Jak peugah bak eungkôt lé Iblih. Bak ideungoe lé eungkôt, rata jak peugah eungkôt ban saboh laôt ipeugah. Beudôh eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah-peugah teuh mandum, mandum ka peugah-peugah. Supaya bèk panyang beurita nyoe, Allah geukalon eungkôt meunan akai, nyoe pasal tanyoe, sifeuet eungkôt galak peugah-peugah, geucok eungkôt, ciap, geutarek lidah lé Allah, geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Leumo, ubit silop Swallow lidah. Keubeue, ubit silop Mirado. Tapi eungkôt hana li, nyan kalon. Maka ureuëng nyang meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watée bubuk watée manoe droeneuh. Ha, ni kah sigoe-goe sapeue neuseuôt. Parak teungoh ni. Watée maté. Watée maté geupeukreueh lidah kok ya tu. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai meunyoe roh tateumeung kheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Meunyoe tateumeung akhé kalam teumeung kheun la ilaha illallah, cit ka tamong syuruga. Tapi gara-gara na mupat kheun keu gob macam dum, watée keuneuk maté geupeue beuratéb Teungku Imum. La ilaha illallah. Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peue ok ma keu ok. La ilaha illallah. Iga nyang mata that. Oh. Teungku Imum ok, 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 ok ka bunoe ka. Jadi maté pahan kèe honda-honda kok pakai. Gara-gara mupat, meunyoe meunan ureuëng mupat han geutueng doa malam nyoe, malam nisfu saboh teuk bék panyang that. Nyang keuterakhir, au qati'ur rahim, ureuëng peuputôh syedara, nyang memutuskan silaturahmi. Nyan, nyoe ureuëng nyan han geupeutamong, han geutueng doa cit malam nisfu Syakban. Geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad. Nyoe ceurita Nabi Muhammad bunoe keunan geusujud bak binéh bukét. Nyan geuceurita. Maka bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng nyang peuputôh syedara. Maka hadirin nyang berbahagia, ubé nyang ka lôn peugah tanyoe nyan, nyang ka geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, ureuëng meusihé, ureuëng beurmusoh-musohan, ureuëng jieb minuman arak, durhaka keu ma keu yah, ureuëng meuupat, ya, ureuëng meuzina, nyan mandum, ureuëng pajoh riba lom, nyan pih han geutueng doa malam nisfu Sya'ban, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Mereka itu tidak akan diampunkan Muhammad hatta yatubu, sehingga mereka taubat, tataubat, wa yutraku, dan meninggalkan. Bék lé tapeubuet ata nyan. Maka mulai malam nyoe, nyoe malam nisfu mi, woe rumoh enteuk, nyang na mak, nyang na yah, lakée meuáh dosa bak mak ngon ayah. Neupeumeuáh dosa lôn malam nyoe. Nyan meunyoe jeuet sira sabe-sabe teutangga neuh sira neuwoe neumumat-mat jaroe, neulakée meuáh, neupeumeuáh dosa lôn malam nyoe. Meunyoe droeneuh ngon lakoe hai mi meutuwah bék tuwoe untuk malam nyoe. Sira neuwoe hai mi meutuwah. Neuteugom aju lakoe neuh, tapi lakoe droe bék lakoe gob. Lakée meuáh neupeumeuáh bang, droeneuh bang ka tujoh boh aneuëk ka tanyoe dua teuh bang. Bang, geutatreb ka tanyoe dua teuh. Seulama 17 thon ka bang tanyoe dua teuh. 17 droe ka aneuëk miet. Hai nyang ka 17. Atau kon 20 thon ka bang dua ka tujoh ka awaknyan. Le that keukurangan lôn bang. Sabe-sabe droeneuh uroe malam jak mita raseuki lôn i rumoh bang, ku éh-éh keudroe ku. Tapi droeneuh ya Allah, kupeuhék droeneuh bang neujak u laôt lam angén lam ujeuen bang. Neuék u pulom lagée bunoe ujeuen siuroe hana keureuja droeneuh bang gara-gara lôn. Neupeumeuáh dosa lôn bang. Neujak mita péng uroe malam neupuwoe u rumoh neumagun magun bang. Padahai neujak pajoh beuseunang watée neupajoh beumangat até neuh, tapi teunyata até lôn magun seuring that-that salah bang. Kadang-kadang tabeue, kadang-kadang roh saboh sak kuboh sira u dalam. Sebab hana kutu'oh selera droeneuh bang. Neupeumeuáh dosa lôn. Lakée meuáh. Ha, meunan. Nyan keuh tapeusuci droe teuh bék na lé dosa, watée tanyoe ka suci, barô ukeue nyoe tasambot buleuen suci. Maka tamong lam buleuen suci, beu ureuëng suci. Lagée tanyoe jak u tanoh suci. Sigohlom tabeurangkat u tanoh suci, tapeusuci nyang peurtama tapeusuci tuboh dan tapeusuci harta, barô tajak u tanoh suci. Maka na ureuëng teugeujak u tanoh suci, hana suci tuboh geuh, trok keudeh meuwét-wét i tanoh suci han geuteumeung tawaf. Ladôm na ureuëng trok u tanoh suci, sisat geuh hai mi meutuwah. Na nyang model lakée meuáh lôn peugah cirét, geuh sibuleuen cirét i tanoh suci. Hana geuteumeung ibadat hai mi meutuwah. Maka tajak bak rumoh gobnyan tatanyong kiban ibu hajah seulama i tanoh suci, nyoe pat ciriek atawa kubloe yarab. Ciriek geujak peuleumah, keupeue ciriek? Ka brat that tatanyong geujok cilak saboh nyoe cilak keu kah. Kan bak neupeubuet kiban, nyoe pat ie zam-zam bék ôk. Rupanya trok keudeh sisat, na nyang trok keudeh gadôh péng, nyang keu nyan buet keudroe geupakon, harta hana suci, tuboh hana suci, maka han mabrur. Haji geuh han mabrur. Tanyoe pih lagée nyan, tuboh hana suci, talôb aju lam buleuen suci, maka puasa hana fungsi keu geutanyoe. Gob theun deuk, tanyoe theun deuk, theun deuk. I gob deuk na manfaat, i tanyoe deuk hana sapeue pih. Nyang na ka keuciret sagai lam puasa. Lheueh puasa tapeugah nyoe barô mangat badan, kuciret lam puasa sibuleuen. Kiban ciret gadôh tameumpeuen lam buleuen puasa. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jeuem tanpa terasa, siteungoh sa lewat limong, ka droeneuh hana neueu jeuem. Iroe ku cit nyang ka kukeumiet ka bunoe kan. Nah, tanyoe ka beurada siteungoh sa lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Beurangong. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في شهر شعبان وبلغنا يا الله في شهر رمضان. اللهم بارك لنا يا الله في شهر شعبان وبلغنا يا الله في شهر رمضان ببركة نصف شعبان وببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا من نوره في سره وسره في خلقه احفظنا عن عيون الناظرين وقلوب الحاسدين والباغين كما حفظت الروح في الجسد إنك على كل شيء قدير. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم أهل بيتنا يا كريم. سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم المنافقين. سلم أهل بلد الآچه يا الله من القوم المرتدين. ببركة نصف شعبان فاستجب دعاءنا يا الله. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.